Amasapen tah, tua hiche hin bol theina lou pau hi, henge ei kihung hita jeng jongle na. Israel langa kona sum hin thot uva ti chu nan bol ding tia khu, eihin tosot na jal uva ahin na. Ami vang koi, mi cha dik tah ahi na chu, iti sei tham koi kahi vang seidoh hi na, jinam tia thu hi, koi hi seidoh a le, lam uva kachan mun dipa kikah mai thei ahi ati hi chu. Mi cha dik tah ahi a na. Ahi a koi kahi seidoh hi in lang kahi na chu seidoh lou te in hiti chun, tua kamin kan thot ho joh hi amaho damtheina le lhagao dop thusang na dinga na. Neina seipeh in atin. Ahi chu koi koi ham tia le amasapen tah tuni ihin sei diu ho hi. Tuni nikho a ihoulimna diu ho hi amasapen tah Naomi Khongsai Bat Sara, ama lhagao dopsang na in pang hen lang Rivka Khongsai Bat Sara. Chule Itiel Haokip Ben Chaviva, chule amaho sese, chule Yoel Ben Bezalel. Ama lhagao dopsang, amaho sese lhagao dopsang in pang tahen. Chule Refuah Shlema, damtheina ding Methuselah Ben Avraham, Sarah Bat Sarah, Sima Bat Orchen, chule tuni kisukha pa min chu amit, anu min pita, he Amsalem. Ahi pi le, ama damtheina in ahung pang hen lang na. David Ben Tova ama damtheina in ahung pang hen lang, chule eiho, Bnei Menashe sung hen lang, Am Israel sunga adammo jouse hung damlou in semin vang hin boh cheh tau hen. Ti chu sei masapen uvin, chule tuni laiya hijat, iti sei dam ginchat sanga tamjo hung kisukhom uva na. Hashem thudih ti ding ham, Torah thu seithei ding dinmun a i um kit jeh uvin Hashem thangvahna sangpen pe utin. Tunia sei diu ho hi adang hilouva, neokhat volume kasansah jep ding dan ahi na. Mi tam uvin, iti sei ding ham, stress val ngai pon na, iti sei ding ham, thu hi, iha stress behseh a, iti sei ding ham, iha concentrate hatah a pe ding got na hi a le, i concentration mang jo ji in na le. Hiche khel in frank tah a thu isei diu hin tin. Isei ho jouse i het thei lou um a le apet nan nin dong jing uvin lang na. Ken kahe e tina ahipoi. Eisei beh chu kihet lou a le thu boi ding hin tin na, hia chu isei doh jouse hi, i het lou chan, i het thei lou chan u, ahilou a le hiche toh kisamkai a i het mat toh thei lou um a le na. Hin dong pai jeng utin jachat lou ten, ijeh inem tia le Pirkei Avot in mi jachat chun Torah thu ahe poi, ahe thei ngai poi kiti chu. Hijeh a chu jachat le hel in sei utin. Chule topic dang dang, thu dang dang vang chule achaina lang teng tah le i houlim den thei u hin tin na le. Jinga jong phat um nalai in. Chuti lou jong le number tu dinmun a ken i het diu chu Rav jong kahi pon na le. Neokhat Torah thu, neokhat kihet jeh na ka kitilkhou tou te ti thu ahi in. Ahi a chu, mi jouse chu kahet ding chu kei a dinga chu ahilou ding thil ahi in na. Thu nin doh ho chu dong chu dong phat phat leu hen, kahet na hile isei diu, kahet lou ahi a le kasut lut ding. Bezat Hashem phat khat teng tah le Rav thei ho doh thei thei kidong in tin. Lamkai pu koma hin kinung thot kit le na. Avidan koma. Khazan pu koma, ama koma hin nung thot kit le jeng in tin na le. Ahi pi chu dong chu i doh phat phat diu chu amasapen tah chu i ga sei nom hin tin. Tun kipan leu hen. Injo a, i Khazan pu koma neokhat kana sei khat chu ipi ham tia le. Kei laiya hi class la dinga khong ham kati a le. Na umdan u hi kavet na le kei joh kile phat lam tai, nangho joh na level u ana sang jo tai kati. Ginchat sang in tahbeh mong in hat uvin pachat i um mong mong uvin. Ahi pi chu hile. Thusim khat pan leu hen na. Ben Ish Chai kiti Rav lentah khat nom chu Sephardi Baghdad na pangal hol a ana cheng chu ama hin. Baghdad na, Iraq a. Jewish community khat nom a, ama hi Rav lentah ana hi chu Ben Ish Chai kiti pa hin. Rabbi, amin by heart nom leu, Rabbi Yosef Chaim kiti in tin amin hin. Ama hi ipi ti ham tia le. Ama hin lekhabu tamtah ana sut chun. Ben Ish Chai, Ben Yehoyada kiti sun in tin lekhabu tamtah ana sut ho lah a chu Chukot Nashim kiti numei ho dinga lekhabu khat sutna um a, laiya Hakdama introduction a thusim nal tah khat ape hi chun. Na kai kot na. Ka lo kai kot na. Ahi chu, Hakdama introduction hoitah ape in tin. Ipi asei ham tia le. Thusim khat sei u te ti. Masanga hin, kho khat na hi. Insung khat na um e ti chu. Kei ka shiur bol a ngai jing hon hijat kha mai thei u ta chu. Ahin, i vel sei kit diu hin tin na, hello ho dinga. Kho khat na hin thihkheng khat na um e ti chu. Ale ti thihkheng pa chun mei aman a hi. Ipi abol ji ham tia le, akam a amut ji ahi ti. Ale kam a amut, amut le hin, amut chan a hi amai vam kikei jeng. Ahile hin, iti sei dem, an mut, an mut, an mut ji le hin. Phat khat na hi, akho kom, gam chom beh a khat na kona kholjin khat hung a hiche pa koma, katei, Iti dan a nangin na kam a na mu tho jong keiho gamlang a khu pum kiti khat amang jiuve ti. Na, mei semna aman pa khun. Pum kiti hilou, na le pa va. Hiche khu amang jiuvin, keiho gamlang in chu amang jiuvin kan thot thei na hi e na. Nei na mu chana mai vom lit le na mu sa in chu nan thot in ka ting hi leng. Na man a le, hiche chu akum kum a nan man thei thil ahi in na. Nang dia hung kijen de, ti le khat pa hung kipah mama jeng ta chun. Ahile hin akum kit na khat pa kile a hi kum kit na hi an thot pai pai ta sa thil chu na. A thil an thot na le hin khat pa hin chom khat aman. Ahile kum pha khat na hi hung kinungle kit ta sa a loi pa chu na le hung kholjin pa chu. Khatvei kholjin dinga hung kit le hin, ale a loi pa chun, langa thihkheng pa chun aman talou chu, apum in thot chu na le. Ahile, aman talou phat na hi alungdong, ahile loi pa iti dan a, pum chu na man lou ham kan thot chu ati a le hin. Eh, na thil hin thot chu ase ahi bou ve, ka man le chomkhat ka mang in, ahi thei lou phat na koi doh tai ti. Ahile, hin choi te, hin choi te veng kate, ase ahi na ti ka tahsan e, chu ase ding choi in ti a la doh sa a. Ahin choi doh ta chu. Hin bol te na, ipi ti na mut ji ham veng kate ti. Khat pan pian ba, meihol dimset na, meiphu khat in la doh a. Akoi a pum a chu jap ta, jap ta chu. Vetang kong lou hi ati. Ahile hin khat pan. An be so lap ta chu. Hal kong masa tang em ati pe ati chu. Hal kong lou hi la chu iti dan a chu ba. Hung mut kong jou in ten tiam. Hal kong masa in ti hi ati chu. Achu tabang ma thima chu, Rav pan ti sem tia le. Mihem ho jong hi, deh dia Juda mi ti ho hin na. Isung cheh uva hi. Iti chon in chon siang le, achonse pen pa jong, asung uva hi vah khat nei soh kei u. Torah vah hi, Torah vah hi, slicha. Hiche vah inei u pau hin, Hashem a kona, na le. Hiche vah inei pau hi, mi khat a ka niam mai thei, khat a ka sang mai thei, na le. Ahin hiche vah pa su, imut kong diu pa chu hi. Avah chu ana um ta hi hen lang hile, ipi sem le vah pa chom lou ding ta chu, na le. Evang avah pa chu inei jeh uva chu, na le. Hiche vah pa chu mut kong ding ahi tuni nikho a kikhop khom u hin tin na. Ahat loi um mai thei, anop loi um mai thei u. Ahin, tuni a hi, isei pa apoimo pen tah chu. Hashem thudih lampi a, iti sei ding ham, ichi hat cheh in diu pa chu hung hin tin. Amasapen tah in, adang dang ilut masa, adang dang ilut masang uvin na le. Thu khat, topic khat hi hoitah in chal lhau te kati. Sei ding tam a chu kasei ding a, eiho Judaism a halakha jong dimset na. Atam atam chu, ahivangin hiche ho jouse hi phat khat teng tah le, Be'ezrat Hashem lamkai puna ol la ana sei thei na le. Ahin Judaism khat hina dol la, apoimo pen teni hi tuni lha hi, tuni lha toh jing lha hi sei leu hen kanop na chun. Amasapen tah hi leiset chu Judaism sunga dinga hi thil poimo pen hi henge, hesa chu Shabbat di chu, Shabbat chu isei diu chu, tuni lha isei man lou jong le jing le jong isei thei na le. Ahin sanga poimo sa kit khat mai. Ipi igel uvem. Lei Judaism sunga dinga poimo pen hi ipi hinte tia igel uvem. Koiham khat te seidan hi leng. He hoa ana thep ve na, hello an sei te. Koi hinte ti uvem. Ipi hinte ti uvem. Leiset Judaism sunga dinga ipi hile mihem khat hin dol a poimo pen hi ipi ahi dem. Lungput dan hi chu a. Mihem lungput dan ideology. Ivit pao a hashkafa tia kia chu. Mihem in ilungput dan hi adih lou va le abon a soi jeng hi chu. He thim chu na le. Ilungput dan chu ana soi hen lang mi lungthim se na hin kating. Iti sei ding ham. Mi jon cheh na hi leng. Mi jouse se thei chu. Ka thilbol jouse Shabbat ichan tzadik jong leng. Ka lungput chu ase na le ka chena chu se jeng. Phat khat teng kai tah lha thotho ding chu. He thim chu na le. Hia chu adang dang sanga thil poimo pen hi lungput dan pa hi ahi tiu chu Rav te na le. Hia chu hiche lungput dan pa hi alampi a janna dinga chu Juda khat hina dol a itobang lungput put ngai ham. Na le, aphat chang jouse a geldoh jing ding chu ipi ham. Kana lungdon thouna khat chu ipi ham tia le, Mesilat Yesharim kana sim a hi, Ramchal in asut na le. Rabbi Moshe Chaim Luzzatto. Ramchal in asut hin tin, aman asutna a Olam Haba, ama hin ipi asut nam tia le. Mihem khat hin athilbolna a hi, alolhinna thei dinga hi, ipi thil ham abol atup pa chu, alhunna ding mun pa chu, avet jing kei a, ti chu, aphat chang jouse a, alhun ding pa chu, avet jing kei a, hi a le, chuteng tah le bou chu, achena pa chu, lhung thei ding ahi ti chu. He thim va. Vetsahna khat na chu kei, phai a kona kahung kipat doh ta chu. Kei thil mana kahung lhun ding kati. Na le. Ka vet window a kona ka vet jing kei chu ka lhun tam, ka lhun talou ham. Na le, ka lunggel a hoilai ka che ding, kei thil mana ka che ding. Na le. Hiche chu ka lunggel a ka koi lou a, kei thil mana che ding pa chu ka lunggel a hi, khat na che ding hi, ka hi e, Motbung a che ding hi, tia ka koi a kei thil man ka sut na hithei lou chu na le. Hia chu i chena ding mun pa chu hoilai ham ti pa chu mihem in ihin het jing teng tah le, lhunna jong chu kitup tah a lhung jou thei ahi ti chu Mesilat Yesharim in. He thim u chu na le. Hiche point chu i het theina diuvin, Rabbi Elchanan Wasserman, Chafetz Chaim ijat khat vai. I het u chu na le, i het tei diu chu. Minthang tah, amin tah tah hi koi um ai, i um ve. Vetsah in. Ka vetsah in, chu Rabbanim ho min hi na, het poi a poimo chu. Segula, segula ti chu. Thil khat chu na bol a hi a le. Iti sei ding ham, segula hi lou tabang tina hi ti chu. Thil khat hung sodoh thei dinga lou tina tabang segula hi na. Hia chu Rabbanim, Rabbi te ho min hi i sei sei, i sei sei jeng a le. Thengthouna i kailut thei ti. Hethem uva, thengthouna i kailut thei level jong kikhangtou chu lhagao lama na. Ashraf te ho min ho hi het thei chuna pha chu. Chafetz Chaim min tah tah chu, Rabbi Israel Meir Kagan. Rabbi Israel Meir Kagan, he nom leu, sutlut nom leu, sutlut thei u. Chafetz Chaim tia khe chu. Aman lekhabu khat na sut, a lekhabu min chu Chafetz Chaim chu. Hethem uva. Shmirat HaLashon ti lekhabu minthang tah sut nu, Lashon Hara chungchang thudol a na. Ahoi, ahoi chu. Hiche lekha, ahoi, ahoi, tin ama chu, ama student khat na um chu. Rabbi Elchanan Wasserman kiti khat na. Aflen tah na hi, ama chungchang thudol thusim khat ga sei leu hen. Phat khat na hi ipi ti tam tia le. Train station a hi aga che ati. Ijat thei nau suna langa ho chun. Train station a hi aga che na khat na hi. Ale, aneo lai pia na kivoppi loi ho khat hi. Hung a hita chu. Rav pa koma hi. Ale hung kisuto hon ta. Hung kihoulim hon ta chu. Khat pa hi lawyer hung hidoh ta chu. Mi hausa tah na. Law an jil a, hoi tah na, sa tah secular studies a. Sang tah hung gei. Akhat pa hi Rav len tah hi, khat pa secular langa na. Natoh dang langa, lawyer langa sang tah gei ta chu. Ale amani hung kisuto hon tan. Rav pan ipi ahin sei ta a. Rav pan ahin sei, Rav pa hilou. Khat la lawyer pa chun ipi ahin sei ta. Ai, Elchanan, na, amin hi Elchanan, Rav Elchanan Wasserman hi a na. Ai he, Elchanan. Tua nangin Rav na jil a, Torah na jil a, hiti betbut na, abetbut na na um a na, abetbut kiti le, sum le pai neilou na. Genthei tah a na chen a. Kei banga hin lawyer ana jil in, ana jil le chun, tua hi nasatah, sang tah gei hon di ta chu me na. Sum le tang khou a khou sa ding, von jong nal tah tah kivon thei ta, ti ta chu. Nom kasa, kasa jeng hi e. Nangin jong lawyer na jil na chun, nom tah tuni, na lhoh jong ching kit nalai na. Na pamai ati ta chu. Ahile hin, hiche asei jou jou a chu Rav pa hin avet le hin, train ni alang tua hi chom chom hung ahi. Lampi track ni chu na, le, train ni ti hi lang chu, khat pa in khat lang jot ding, khat in khat lang jot ding. Train khat pa chu abetbut jeng, khat pa chu ahoi a, hoi jeng ahi ti chu. Ahile, train hoi pa, hoi jo pa chu Rav pa hi tou ding chu. Hethem chu na. Train hoi jo pa hi Rav pa tou ding, ahoi mo jo pa hi lawyer pa tou ding chu. Ajeh chu, ajotna ding hon chu chom chom hi chu, hethem chu na le. Khat pan lang jon ding, khat pan lang jon ding. Ahi, apa Rav pan, ahi, ibola lang a khu na jot got ham na. Train hi bang si deh doh, hung tung lai, ka train hoi sel ahi me lai, tou khom tin ti te ti. Ahile, iti thei dong kei lang khu ka jot ding bou chu, nang lang na jot ding, nang na train tou tou lang kei lang khu ka jot ding, hiche train a hoi mo jong le ka tou ngai ahi ti chu. Ahi thei poi e, kei train khu hoi a hoi jo khu em ve na ti chu. Kilhon hite langa khu, ka train hoi jon tou khom hite ti. Khat pan angol thim ni tam langa hi ka tou lou a le ka chena mun iti ka lhun ding ham ti. Na thusei chu kingai in ti chu. Hethem chu na le, na thusei chu kingai in. Juda mi ihiuvin, Juda mi chu hoilang ijot diu ham. Olam haba jotna ding, jon ding ihiuve. Na le, olam haba ahung lhung ding leiset jon ding ihiuvin, nangin, hiche pa chu train ahoi le ahoi lou chu. Train ahoi a chu ka tou teitei a mun chom beh ka lhun sanga, olam haba ka lhunna ding train hoi mo deh doh jong le, ka tou chu pha lou ding ham ati pi ati. Hethem chu na le thusim chu. Ahi chu khat pa hung khangdoh ne ti chu, hung kingdoh jeng e ti chu. Chutobang chu chu. Juda mi, Jews khat hina dol a ipi ham, imakho uva ivet jing kei ding pau chu. Na le. Olam haba chu. Achu Mesilat, iti proof diu ham. Tun veu te. Mesilat Yesharim proof na la nalpi chu. Leiset chunga hi ipi ham, ibola mihem ho ikisem masapen ta. Na le. Veleu hin leiset chunga mihem ho hi, ipi sei diu ham. Na ka tong tai tau te. Ibola nan tong lamkai pu. Na. I lamkai pau, Pu Chivi seidan le lamkai pu. Ibola la, na ka toh ham na. Ibola na ka toh ham te ipi ham donbut ding chu. Na ka toh a hi a le insung ka vah a hi na. Ka insung ka vah a, insung chu na vah a chu ipi phachom ham ti chu. Abu neh diu, aneh le chah ka chohpeh chu la na le. Aneh le chah chu, aneh jou teng tah le ipi ti di. Ava diu chu la, ava va le ipi ti ong. Ava le ei kipah chu la, nom kisa chu la ti ta. Hethem chu na le chi dan pa chu. Ale, laiya, mi, mun khat na kitunga PUBG kap pa komin sei tau te. Na, ibola game na kichep. I kichep le nom chu la. Answer dang umlou chu nom chu la, jeng chu na le. TV ve pa komin dong tau te. Ibola TV na vet, i vet le nom chu la. Lekha sim pa koma, ibola lekha na sim phat khat teng a mi lentah hung hi di, mi lentah hi a le ipi ti a. Nom ahi chun, mi jouse thil jouse i vet na hi a le. A conclusion hi anom dinga um soh kei. Hethem chu na le. Ipi bol jong leu hen, a conclusion chu nop i sah na diu pa hi. Hung hi teitei. Hia chu ipi i sei uva. Jingkah teng tah le hin. Pha, iti hi sa. Rabbi Alon Nava a kon kana jah doh khat chu. Mihem hi, masanga hi, lhagao ngen na hi uve ti, Rav pan. Lhagao ngen na hi uvin. Phat khat na hin, tun kigel mong mong u te, gari khat hi ka kichoh ta chu na le. Gari khat hi ka choh ahile, hiche gari chu, keima in ka kilo doh toh. Mi khat in gift a hin pe chu, hoiche chu ka ngailu jem, ka ngailu jo dem. Eihin kilo doh pa chu kingailu jo teitei chu na, min gift a hin pe sanga chu. Hiche bang thim a chu, hiche bang chan a chu, Hashem in, eiho hin Hashem koma Hashem. Ahipoi, nangin tah hi nom tah nei vah vah jeng u hi. Hiche ka dei pouve ti. Lungset tah in, leiset, keiho in ka kilona thei diu na. Nopsahna ka kilona thei ding mun khat nei pe uvin ti, ati a le, cha kuna Hashem in. Chu na dei u ahile, leiset kan sep ding tai tia, leiset ahin sep chu. Cha kuna chu mihem ho hung kipan a, na ahin toh a, hibanga kigenthei na le. Na ipi chu tale, thilbol jouse hi, ipi dinga i bol ham. Nopsahna ding pa chu hung lengdoh ta chu. Ahin veleu hen mihem jouse hi, nopsahna lhingset in ka nom kasa e ti koi i um uvem. Koima kium lou. Mi vaicha pen a pat mi haosa pen geiya. Abon geiya, bulhingset in ka kipah in bulhingset in nom kasa e ti koimacha um lou. Hethem chu na le. Mi haosa pen pa jong ka business lai a sum ka pe lai ka lah lut ding alhoh vai cheng jeng bou chu. Ahile, mi vaicha pen pa jong jinga ipi ka neh ding alhoh vai cheng na le. Hiche chu koimacha nopsah bulhingset um poi ti chu. Tu dinmun a, nopsah, tu dinmun a hi, nopsahna dinga Pathen leiset chunga hi eihin koi uva, nopsahna holna dinga Pathen leiset chunga eihin koi uva hi a le. Achuti le iti dan a chu, nopsahna bulhingset leiset chunga hi imu thei lou, na le. Answer chu ipi hung hi ai. Tu dinmun a imu lou uva hi a le, ahung lhung ding leiset kiti khat aum tai na, ti pa chu. Khohdoh thei tai ti chu. Hia chu, dia Rav Yosef Mizrahi na sei, na jah kha te dia. Ve mong mong leu hen, kei bang khat chun lekha khat ka sut ta chu. Ibola lekha na sut, ka mo sut sut he koimacha ti lou di chu na le. Ajeh nei ta ka sut chu, hiche table jong hung kisa, hung kisep hi, asempa in, phat manna dinga ka mo sep sep hi, ati lou hel di chu, ka jo ding sum ka mu ding phem khat, purpose khat uma sep teitei di chu. Leiset chung jong hi Pathen in mihi, Pathen sep hi chu, mihem sep khat in bon, ajeh, apol anei a sep di ahile. Pathen sep chu leiset chunga dinga, hero chu la, leiset chung hi, hibanga hoi hi, hibanga nasa hi, Pathen sep hi chu, Pathen ajeh bei a sep mong mong di ham na le. Ajeh nei ta sep di hi chu, ipi jeh a sep ham. Het ta chu, asei ta chu na le. Phat khat teng tah le, olam haba chun, mun kilona diu ahi ti hi chu. Achu, koi tam, Mesilat Yesharim in, ipi asei ham tia le, hia hi, olam haba, kotbul hi, tu, hiche leiset chung ahi ti. Hethem chu na le. Thusim khat sei le hen. Gentile ho toh, eiho Jews ho hi, kikhet na, kikhet. Ipi ti lampang a kikhet u ham na. Thusim khat sei le hen, Talmud a Masechet Berachot a kimu hin tin, apehset chu ka haimil tan, a Rav pa jong Rav, Rabbi a nai lheh lheh hin tin, ka hetchen talou na. Ka sim na sot tho ta, ama hin, phat khat na hi, Gentile ho kijaneina khat na hi, akou uva gache hi chu. Ale gache na hi, Gentile pa hin, aneh thei diu pa hi asem u hi. Lentah nasatah a bol. Na. Ale chulai a chu, ipi ti tam tia le, iphem khat mu khat chu, ana kitang lha ta. Athil, aneh thei sem a kona chu na. A cake ti tau te, cake a kona chu, neh thei, iphem khat mu khat, neo khat chu kitang lha ta chu. Kisen a chu banga chu kitom a na. Neo khat ding jeh a chu, chu banga chu kitom a, chu banga chu, mi jouse lho a suh ling lau jeng chu. Rav pan, ibola hibang lom a chu, hiche neo khat thil ding jeh a chu ibola hibang lom a chu na. Na hiti mi jouse na suh ling lau ham ti. Khat pan ti don tu na. Nangho Jews ho hin, olam haba nei uve na. Ahung lhung ding leiset nei uvin, ahung lhung ding leiset na chu nangho in chanmun lhingset na nei diu ahi. Ahivangin, keiho Gentile ho chu hiche leiset na hi kichai ahitai ti. Hiche leiset na hi kichai ahi tah jeh a chu, hiche leiset hi perfect thei pen, ahoi thei ding pen a hi kasep got u ahi. Hethei u chu na le. Hia chu Gentile ho a chu ipi ham. Amaho a chu hiche leiset chunga perfect pen, ahoi pen ding, thil alhingset thei pen dinga bol di chu amaho a hi chu. Eiho a vang hilou. Hethei u chu na le. Eiho a vang chu ipi ham. Olam haba hung lhung ding leiset ti pa chu, i thil natohna jouse, i vana lena jouse na le. I che lena jouse a chu olam haba mitmu a koi jeng ding na. Thil tu le tu a ipi dinga kabol ham, ka thilbol hi olam haba ding ahi na. Hiche lunggel pa put jing ngai ahi ti chu. Hiche chungchang thu in hung kisei teng tah le hin, mi jouse lhoh bou a question khat hung leng lut ji chu ipi ham tia le, ipi kei a vote nin, Israel jousen hung lhung ding leiset a chan mun nei ding ati. Na le. Ahile, phatah chu la ipi Torah le mitzvot nit ngai ta ong, pon wa lam ma chan mun nei diu ta chu la. Ipi kisei ve diu ong na le. Ahi tam, akichai tam. Olam Haba bon a khat, Olam Haba chan mun mi jouse nei soh kei diu ahi a le ipi Torah pi ngai ta ong na le. Jen khat, i sopi te ho in asei sei chu hung leng lut di ta chu. Ama i tahsan phot a hile pha hitai, huhhingna kachang di tai ti chu na le. Hiche pa chu hung leng lut ding hung kigo ta chu, ale dan len mol ho hi, ipi ti mong mong a hiche thu chu hung kisun thei ham na le. Masapen ta, ahilchetna thum piu te a. Ahilchetna masapen chu Sfat Emet ti Rav lentah khat na um chu Sfat Emet na. Ama hin ana sei chu ipi ham tia le. Ivrit pao a ihin vetna le na, hiche thugol khu. Kol Israel yesh, tua hi khat, korbanot na hung kisim ve ta Shabbat Shachrit na khu na le. Kol Israel yesh lahem chelek l'olam haba ti. Kol, abon keiya, Israel hon na. Yesh, anei uve, chelek, chan mun, le, TO2 pa khu na. Dingin tina hi chu. TO2 dingin na le. Tu adang a iti jong le doh sam diam na. Dingin chu jeng chu. Dingin Olam Haba, Olam Haba a dinga na le. Olam Haba lhunna ding chan mun nei uve ti. Hethem sa le. Ba Olam Haba na ti hen lang hile. Olam Haba sunga dinga chan mun nei uve na kiti hen lang hile. To bon va. I khat ta na to khat ta imacha bol ngai ta lou diu ta chu. Ahivanga chu. In the world to come ti lou pi chu, ba Olam Haba ti lou pi chu. Olam Haba sunga chan mun nei uve ti, ati lou pi chu. Olam Haba dinga chan mun nei uve ti. Hethem u chu na le, kikhet dan pa chu. Ima to thei uva ikhet dan pa chu. Olam Haba, Olam Haba i lhunna dinga chan mun nei soh kei. Ti chu, ticket i nei uve chu. Hethem u chu na le. Vetsahna khat a Dimapur kache nom ta chu, bus ticket kakah ta chu. Ticket kanei chu, ticket chu kaboset thei chu. Hethem uva. Mi jousen lhunna ding ticket nei uve, hiche ticket chu iboset thei u. A ticket bosetna ding tampi tah um ahi chu. He soh kei ka John Thanghoi, Duda, bla bla, dimset chu na le. Hiche na bol ngei ngei ahi a le, ונקרתה הנפש ההיא מקרב עמך, ka mipi te lah a kona ka tanlhah ding ahi kiti jeng khu la na le, khat na khu, Torah sunga. Hiche chu Shabbat ni jong khat chu, Shabbat ni a, het chu tuchung parasha chet a hung kisei, hung lhun ni parasha hung kisei na le. Lo tava'aru esh bechol mishpotechem, na insung ho a, hoimacha a nangho nachenna mun ho a, mei nahal lou ding ahi ti chu. Abol bol chu, mo thi ma ta hung lhung, thina chunga thina to ding ati jeng chu Shabbat chungchang thu la. Hichu detail in jo jong le sei nau tin na. Ipi le a point pa chu ipi ham tia le, Olam Haba chan mun na chena ding, ticket nei u chu ticket chu iboset thei u. Hethem u chu na le. Hia chu dan le mo le net kit ngai u ta chu, in jo ta chu hoiya kilam ngai ipi ti dan a. Ipi chu hile, chuchu ahilchetna khat ta chu. Ahilchetna nina pen chu ipi ham tia le hiche hi. Hiche verse hi hoiya kona kiladoh ham tia le Pirkei Avot na kon kiladoh hilou pi chu. Hoiya kon kiladoh ham. Ikhat na Talmud hi, Talmud ijat kha soh kei teitei diu na le. Neokhat Torah hin hejep jousen apao doh chan a Talmud, Talmud, Talmud ti ve ta. Hia chu ijat soh kei diu, ipi ahi ham ti pa vang chu mi atam jon het kit lou chu. Adeh a Manipur sunga lamkai len tah tah hon het lou chu, kidan a kidan. Talmud hi ipi ham tia le masapen tah a Moshe Rabbeinu in. Hiche hi ga hechen u te na. Moshe Rabbeinu hin ni 40 le jan 40 Hashem koma kal a Torah ahin lah chu. Na le. Question kadoh ji chu. Ni 40 le jan 40 jen chu Ten Commandments bou sutna a man chai kei hi dem. Hilou chu na le. Abon chu, achoi si chu, Pathen in apona achi achai neo chu chak a apona ahil hoise lai choi jouse chu ahin sutlut hi chu. Asutlut lou, slicha, sorry. Abon chu kei a chu alhoh bou ahin het chu. Tu vetsahna bang khat na hin class kanei ta chu ahi na le. Class nei ta chu. Ka kama kona hung potdoh jouse isut soh kei diu ham. Isut lou hel diu chu na le. Ipi ham, apoimo lai lai chu isut diu chu. Chubanga chu Torah jong hi apoimo lai lai hung kisun lutna, Moshe Rabbeinu in Hashem in ahil ikhat ho sese chu. Akama kona hung potdoh jouse chu alhoh bou ahet lut chu. Hiche chu Yehoshua in ahilson a, Yehoshua in ti chu hung kihilson peh u chu. Hethem u chu na le. Hiche chu oral Torah. Hiche chu phat khat na hi ipi ti tam tia le. Question khat kidong u te chu masanga chu na. Hiche ho jouse chu ana sunlut ta le ipi ti tam. Thil jouse hin ka shiur neina ho in, in ja kha diu tan tin na. Thil jouse, mi jousen ajeh anei soh kei chu. Na koi na noi lang ko lou tia, achung lang ko lou tia, noi lang ko jeh jong ajeh um ahi chu. Ibola hi dem. Ibola na koi chung lang ko lou tia, noi lang ko ahi dem. Ha? Ihet kha, ja gel kha uve. Thil a ngaito to ding gel gel ding atam atam chu. Ajeh chu Rav Zamir Cohen in ti asem toh na dan diuva, go jot teng tah le nahkui sunga lut louna ding ahi ti. Ahi chu atahtah vang hilou pi chu, ga tohna dinga sei thu hin tin. Nahkui hin anoi lang ko jeh ipi ham tia le, vetsahna khat a chu bongnoi khat chu kadon got ta chu, asen ahi ta chu na le. Kakam toh suhto ding kon chun anam kan ja chu. Anam kan ja kon a chu, ase ahi tia, koidoh thei chu. Nahkui in ineh ding kon jouse, kama hetlut ding jouse, apha ham, ase ham, hetkhen chu nahkui a kon a na. Hiche pa hetkhen ding chu. Mi jousen ajeh anei soh kei chu ti hi a le, tua Pathen in Moshe Rabbeinu ana hil ho sese chu, asutlut lou sese chu, ibola asutlut lou ham? Ahilchetna ho chu. Hiche chu oral Torah tia khe chu, hiche chu kama hung kipeson Torah kiti a khe chu, oral Torah. Isutlut nom leu Torah Shebe'al Peh tia khe chu. Ivet pao a na. Torah Shebe'al Peh hi, oral Torah hi, Moshe Rabbeinu koma Hashem in ahin hil sese chu, ibola kisunlut lou ahi dem? Ga gel u tin. Tai ga kigel jiji leu nom ahi chu. Na le. Ibola sutlut lou ahi dem? Ole ba, sutlut. Khat loi in tohna a, ipi asei uvem tia chu doh teng tah le. Achi, aum bon khu kidom jou lou a, choi jouse hung kisunlut le iti kidom jou le mati. Ahilou le, ajeh ipi ahi dem ga gel u te. Aum sunsun. Kasim jou lou ding ti um le. Ajeh chu, dang hilou chu. Kipakhuh ding Torah sunga kimu ai. Kimu lou pi chu. Na le. Tun, i Torah u hi, koi koi na kigo u vai? Christian te na kigo u. Muslim ho na kigo u. Na le. Abon uva Muslim ho in chapter lai seh seh aga kijui u. Na, Christian ho in, het u chu la. Hosanna, Hosanna ti uva, nam boh kijap lai seh seh kho kila u chang chu, thingbong thingbai akibol, akila, na lai seh. Na le, hiti seh kigo u chu. Ipi chu hita le. Oral Torah um nailou a, bon ti, chubang lou ma chu akigo thei uva ahile. Na le, chan gei a chu akigo thei uva ahi a le. Oral Torah chu ana um dih dih hen lang hile, abon cheh uva kipa kikhuh diu, abon cheh uva jingkah seh le tefillin ana kivei diu. Ipoi lha jeng diu ta, koi chu Jews a, koi chu hilou ham kihe talou ta chu na le. Hiche hetkhenna dinga chu. Achom beh a, Moshe Rabbeinu in alhoh bu a ahin het tho a, alhoh bu a. Akama kon Yehoshua ahilson a, Yehoshua in tua Pirkei Avot bung 1 chang 1 na sei khu na le. Yehoshua in ti kha, upa ho ahin hilson a, upa ho in ta hung kihilson peh, hung kihilson peh chun. Hiche pa chu Rabbi Yehuda Hanasi khang a hi. Ipi tam tia Rabbi Yehuda Hanasi khang a hi. Roman te ho hin hiche kihil pa hi, Torah thu kihil pa hi, abon a ana khau ta chu. Akha phat uva hi, hiche vang hi, koimacha kihilsonna um talou phat na chu. Hiche oral tradition hi mang teitei hitai ti phat uva hi. Rabbi lian ho ijat ham khat hitai ala khom a, asutlut u ahi ti. Hethem uva. Hiche hung kisunlut pa masapen pa chu Mishnah tia khe. Hethem uva. Ijat khau chu na le Mishnah, hiche chu Mishnah hi chu. Pirkei Avot jong hi eihon chom beh dan a gel ga hilou pi chu Mishnah bah khat mama hi chu. Mishnah hi hop gup a hung kihom khen chu. Hop gup a hung kihom khen a, hop khat cheh khu Seder tia khe chu. Order na, English a sei le order. Ivet pao a sei le Seder, Seder a hung kihom khen chu. Ei pao a sei le gollhah dan ti ding tam na. Akigollhah order hin tin Mishnah hi hop gup a hung kihom khen a, ipi chu ipi chat chat ham chu hile, hanlang hon a melchih theilou ding hin tin na. Ahin akisutlut nom um jong leu. Amasapen tah a, hop gup ho chu, Zeraim, Moed, Nashim, kasei peh dang ho chu nahet le. Nezikim, Kodashim, Taharot na. Chu gup ho hi apoi a poimo chu. Iti sei tham, adia pasal lang hon na, galamkai jep ding hon het ding a poimo chu. Hiche gup ho hi chu Mishnah. I halakha ho jouse u hi. Jingkah khut sop ding, khut sop ma le hiti ti bol ding. Ahilou a le, kipa na khuh ding, ahilou a le tefillin na vei ding, na vei a le, na deh pang na, laiya hi khai ngai lou, laiya hi khai ding kiti. Abon cheh a hi oral Torah a kon kiladoh chu. Hethem u chu na le. Atamjo hi Mishnah a kon hin tin ahivang a, Mishnah chu het diu khat chu, atamjo hi halakha ngen hi a, iti hung potdoh ham, khuti iti, hiche chu koimacha in ana het thei talou chu asim uva le, na le. Henge masanga Tanaim khang a ho chun, avet uva le, asim uva le, ahet thei jeng u chu. Ahivang a, khang hung chu, khi nem a le hin, ahet thei lou hung tam ta chu. Hethem chu na le, lhagao level, ahung khi nem jep jep phat na, ahet thei lou hung tam phat uva hi, Amoraim kiti ho loi hi, Rav le tah tah, Rav Asi, Ravina kiti ho. Amaho sese hin, ipi abol kit tauvam tia le, adia Rav Asi toh Ravina hin ipi abol lhon tam tia le, hiche Mishnah hilchetna pa chu ahin sutlut lhon a, hiche chu Gemara tia hung kihe chu. Hethem uvem, hiche chu Gemara. Hiche chu Gemara tia hung kihe a. Gemara ipi dan, macha dang hilou va, Mishnah hilchetna hi chu. Example khat piu te. Masa kana jil lai a khat chu, ipi ham tia le. Talmud a dinga peh masa pen pa hi neo khat ga veu te. Ipi hung kiti am. מאימתי קורין את שמע בערבית, Shema hi Arvit ten tah le, iti ting tah le kisil ji ham na, kisim ji ham. מאימתי קורין את שמע בערבית, iti ting tah le Shema hi kisei ji ham tia le, answer chu ahin peh na chu. Ikhat hon, Kohanim hon, עד שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן ti chu. Tua Kohen te hon, Truma ne dinga, alut teng tah leu, adu ada anti na. עד שיעלה עמוד השחר, jingkah kho tah kasei a kisei ji, adu ada na. Ti chu dimset na hung kigol ha di chu. Ahin, hichu Mishnah chu. Gemara chun ipi ahin sei kit tam ti. תנא היכא קאי דקתני מאימתי ti, Aramaic pao chu. Hoiya kona hiche מאימתי ti chu, iti a kona Shema kisei pan ding ham chu, hoiya kona kila a direct question bol ding thei u ham na. Ipi sei nam tia le, achunga hung kisei chu, iti a pat a Shema isei pan ding ham, ati thei ding uva le, Shema chu sei ding ahi ti khat chu um ngai ti chu na le. Hoiya kona kila u ham tia question doh chu, chu Gemara ahilchetna pa chu na le. Achunga Mishnah chu ahi a le, direct thu chu kisei. Gemara chu ahile, ahin hilchetna, hoiya kona kila u ham Rav ti hon na le. Answer chu jang hilou va, chu silut be da ta te na. Chu Gemara hi dai khop kit u tin, ipi ham ti pa chu ga het thei ni va ga sei u chu. Hichu chu Gemara. Mishnah toh Gemara hung kigom khom chu, chu chu Talmud. Hethem uva, hichu Talmud tia hung kihe chu chu. Adia pasal hon chu het uva, poi a poimo chu, numei ho chun ga het sam hih jong le na. Pasal hon het dinga poi a poimo chu. Lamkai tampi tah hin chu het lou chu na hi, akipal lhuh nau dimset set ji chu. Hichu hetna poi a poimo hin tin, chu Mishnah toh Talmud chu ipi ham ti pa chu ga hilchen phot u hin tin na le. Chulai a chu ibola hung lut u tai. Olam Haba kona hung uva Talmud a hung kisei u na. Ahile, tua Talmud a Masechet Berachot a kona thusim khat isei pau chu hiche a kona chu hung lut kha u hiche. Ahile hiche Seder gup ho sese chu asei pen u chu. Seder gup ho sese chu volume tampi tah a hung kihom khen chu. Volume khat khat chu Masechet tia kihe chu. Tractate tia hung het uva na. MASECHET, Masechet tia hung hom khen hin tin. Ti chu achom cheh um ahi a, ipi chu le, ipi ham agong gao ti pa khat chu iga het u chu. Hia chu, hiche Olam Haba a chu ga nunglut leu hen. Olam Haba a ilhun theina ding uva chu, hiche ikhat pa chu, Olam Haba ilhun theina ding uva chu, ihet tau chu, tua hiche akot pa chu, tu le tu hi dinmun hi ahin. Hiche Olam Haba ichena jouse a, ivaleuna jouse uva, abonchauva Olam Haba lunggel chu ihin put jing teng tah leu, hiche lai mun chu ilhun thei diu ahi ti tau chu na le. Tua chu, kan kigel doh tai bola Talmud a hung lut ham. Pirkei Avot in isei u chu ipi ham tile, Pirkei Avot in ahung lhung ding leiset a Israel jousen Olam Haba a chanmun nei uve tiu chu na le. Hiche a kona chu hung lut u hi chun. Amasapen tah Sfat Emet in PSM isei tau chu. Ticket inei uvin, ticket chu kibolset thei u hi, ticket kibolset uva le Olam Haba che lou ding tina hi nge chu akhatna tah na. Anina a chu, hiche thugol pa chu, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, hung lhung ding leiset a Israel jousen chanmun anei e kiti pa, hoiya kona hung kibot dam ham tia le, Talmud a Masechet Sanhedrin a, peh 90 na a, Talmud a, Talmud khu ve leu hen. Tua hi um cheh chu. Eiho hin hiche peh khat peh ni tiu hi la na le. Talmud a khu chu ti lou chu. Hiche peh khat hi. Peh khat hi a, A, B tia hung kihom khen jo. Chuba banga chu Talmud a Masechet Sanhedrin a, 90 A na a chu, B na a, A na a chu, ipi ti asei em tia le, ko laiya kona chu hung kibot doh chu. Israel jousen hung lhung ding leiset a chanmun anei nahi ti chu laiya kona chu hung kibot doh a, ahin. Hiche jou jou a chu ipi hung sei e. Ahivangin, hiche ho hi ahi, hung lhung ding leiset a chanmun neilou ding ho tia, hung kigol lha peh kit. Hethem uva. Achuti le Pirkei Avot a lai chu ibola ahin khat, ahin het lut khel khel hai na le. Ajeh chu adang hilou va. Chuti le, Pirkei Avot sunga khu ipi imu uvem na le. Mihem le mihem kikah ipi ti kibol to ding ham atam jo hung hi chu na le. Ipi ti Hashem kin bol ding ham. Hiche ho chu ahung um le teng tah le mihem in. Ijo khat le asopi khat chu ama sanga neo jo, ama sanga len jo dan a na. Hung kigel nem, hung kigel sang to jo kha ding ham ti kichatna jeh a chu. Rabbanim hon, Pirkei Avot kipatna seh le hiche sim dinga khu ahin koi u chu. Ibonchauva chanmun, ibonchauva Olam Haba lhunna dingin chanmun nei cheh uvin, kibang soh kei uve na le. Israel jouse chu. Hiche eihil nom cheh uva chu, lai chu ahin het u hi bou. Hethem uva. Hiche chu ahilchetna anina. Athumna a chu ipi ham, achena la nau chu. Ahung lhung ding leiset a Israel jousen chanmun anei uvin ahi. Meitei le hung lhung thou thou ding ahi. Ti mu chu na le. Chanmun nei ding, ahung lhung ding leiset olam ba chanmun nei u chu. Ahivang ipi hoilai a ham, achung lang ham, noi lang ham chu eiho, thu eiho khut a kingam ta. He ti mu chu na le chi dan pa chu. Chu iga het chen ding uva, i dei u hin tin. Ahi chu hi ta le, abana i lut nom u chu ipi ham ti a le. Hichi lungput pa Juda hina dol a, hichi lungput pa hin nei ding pa chu apoimo pen ta chu. Olam abah ka chanmun, phat chang jouse a geldoh diu chu. Olam abah a ka chanmun, ka thilbol in olam abah a ka chanmun, asuh tam thei ham, asuh lhom thei ham, akah lhah jeng thei ham, chi pa chu gel jing ngai ati chu. Hia chu, olam abah lhun louna dinga, ipi ipi ka bol kha to a hi a le, kilhung da kha dem ti pa hi tampi tah um a na, Rambam a Hilchot Teshuvah chapter 3 na hoitah a explain chu. Ahin chu chu ban ban a i sei uva le i jan khang diu ta chu. Ahi a chu, chu i sei lou diu. Khat na, YouTube a jong um sa hi ve ta, chi chungchang thu kana houlim na na, Zohar a khat ve. La chu ina ngai jeng thei u hin tin, ipi chu hile, tu dinmun a, adang sese i het ding uva na. In jot ting ta le Sabbath chungchang thu jong chu Be'ezrat Hashem jing jong le phat nei nalai uvin na. Ahin, hi sanga poimo jo chu i sei nom u chu ahi. Hiche olam abah i lhun na ding uva chu, chabi len pen hi ipi ham ti a le. Henge, chonsetna kona kiven ding adu da, dimset tai na le. Ahin sanga poimo jo khat chu ipi ham ti a le. Alen pen tah chu ipi ham ti a le, ipi ti gel uvem. Torah hi chu. Athem uva. Hiche Torah hin olam abah a eilhut diu chu. Ibola ham, ajeh chu, Pathen leiset chung asem a, phone khat na ga kichoh ta chu, hiche phone a chu a instruction lekhabu khat um teitei chu na le. Hiche leiset chunga Hashem in Pathen ahin koi uva hi a le, hiche leiset a dinga instruction lekhabu khat um teitei ding ta chu na le. Hiche lekhabu chu ipi ham, Torah hi. Na le. Ahile hiche Torah lekhabu chu, hiche Torah jil hi, ichan geiya poimo ham ti pa neo khat ihet u poimo ta chu na le. Amasapen tah ihet diu khat chu. Khat cha jingkah seh teng tah le khon korbanot na khoina asim hon ihet diu, asim lou hon ihet lou diu. Ipi ham tia le, korbanot na kho jingkah pa kho ve leu hen. Lai chu ka gei ta. Tuchan a chu hetthem lou um ai. Ka pao le, ka pao gam thei jep ji jong hi ana. Hia chu het man lou, het thei lou um le hin sei uvo. Het thei soh kei jeng u ham. Kipa um ta ve. Kipa um e chu banga chu het thei jeng le. Tak sei pa chu. Mitzvot tampi tah hi. Olam haba i lhutna te, ei lhut teitei diu ahi ti themkhat um ahi chu. Hia chu, si, Talmud a Mishnah Masechet Peah a um ahin tin. 1:1 na um pai jeng in tin. Ipi asei ham tia le, Ilu devarim, hiche ho thil ho hi, she'ein lahem shi'ur, hapeah vehabikurim vehare'ayon. Hiche ho sese hi leiset chunga chanmun kimu lou maithei ahin, olam haba chanmun kimu teitei, kimu teitei ding ahi ti hi chu. Peah, bikurim kiti vehare'ayon, gemilut chasadim ti chu khat le khat. Ikhat tona na, kingailut khoto, kibol tona hi hin tin, aban le Talmud Torah. Torah jil ding ahi ti chu. Ahin elu devarim she'adam oseh otam. Het diu chu hiche thil ho sese vang hi, aga so hi. Olam haze, hiche leiset chunga ane ding, vehakeren kayemet lo le'olam haba chu ahinla, atamjo vang, portion tamjo aga vang chu, olam haba ane diu ahi. Hiche chu ipi ipi ham, amasapen tah chu, kibud av va'em, nu le pa ja ding, na le, abana chu, ugemilut chasadim, ti chu khat le khat ikhoto bol tona, na le, Siddur a jong um chu, page 19 a. Abana, uvikur cholim, ti chu dammo kivil tona, na le. Abana, hachnasat orchim, jin gutna, na le. Abana, haskamat beit hakneshet, houin delvah ding, na le. Ve'ahavta ben shalom ben adam lechavero, khat le khat kingailut tona, suhpung ding. Hethem uva, loi khat le loi khat kingailut tona suhpung ding. Uven ish ve'ishto chule, ji chakhi kah a kingailut tona suhpung ding, na le. Numei ho hi na um hih hen lang le, pasal ho sese, hoitah hi. Jite iti bol ding ham ti neo khat kile, anom anom ding chu. Ipi hile khoh lou chu. Numei aum jong le. Na le. Hoiya, kiboi cheh diu chu chu hile. Hethem uva, numei het ding um in tin, het lou ding um ahi chu. Sei dau te. Ahin tua isei jouse chu. Tua icho isei jouse chu. Hicho isei jouse chu Talmud Torah keneged kulam. Hicho jouse sanga chu Talmud Torah alen pen e ti. Torah jil hi asang pen hitai ti. Abonchauva igop khom sang Talmud Torah, Torah jil ding asang pen, sang jon lai ahi ti chu. Talmud a Masechet Chagiga khet khel lou le, page 15 na, beti asei ham tia le, 15A na chu. A ham B ham kichen tapoi lai a chu, beti asei ham tia le. Mi khat chu, halakha lema'aseh ti chu, halakha chet vang hi a na, bol teitei tina vang hi a, vetsahna khat na chu, inma hi, tui in alhup ding khat, mi khat um ta chu. Na le, ahi a le, nangin Torah najil le, hiche pa huhdoh dinga Torah najil lai chu nadalhah ding. Hiche pa kahuhdoh sanga Torah jil chu apoimo jo e ti. Chan a chu sang hi chu. Ahin hiche halakha lema'aseh hilou pi chu, ti chu, gabol ding teitei ding tina hilou pi chu, hiche pa chu. Naga huhdoh thei, naga huhdoh ti chu, ahivanga, athu pa chu. Apoimo jo dan pa chu na. Naga huhdoh teitei ngai chu, halakha chu, ahivanga chu. Apoimo chu, hoiche chu poimo jom chu, na Torah jil pa poimo jo e ti. Hethem uvam. Tua hi Torah thu shiur nei khom tau chu. Inmai a khun, vetsahna khat, Beit Hamikdash chu inmai a khun hung kisa ta hen. Na le. Iga jao diu phal hai, phal lou hai. Phal lou chu. Ajeh chu Torah hi len jo chu. Temple hung kisah doh sanga Torah jil poimo jo e ti. Hethem chu na le, alet dan dan chu. Chu chu Torah. Torah power let dan dan chu. Chu Torah chu, ipi ti ham tia le, Rav Torah, khat in Chafetz Chaim in, lekhabu tamtah ana sut, Shmirat Lashon kiu se hilou a, Torah Habayit kiti lekhabu khat asut chu. Na, laiya chu ipi ti asut ham tia le. Tua hi ve tau te, mitzvah dang, mitzvot dang ho hi, vetsahna khat a Shacharit kachu chi ta chu. Na, Shacharit kachi na hi, Tefillin kavei ta chu. Tefillin hi mitzvah khat na mitzvah ni ham gasei u te. Ha? Ai mi lutan, ai mi lutan, sei tau. Tefillin hi mitzvah, mitzvah. Mitzvah. Mitzvah jat ham. Mitzvah ni chu. Luchang a khat, ban a khat. Mitzvah chom chom cheh chu hi a chu. Khut a na kivei thei lou ding dinmun um tai na le. Luchang a na kivei ding ti. Mi khat in question doh a. Ka luchang a na um ta hih le la, iti kavei ding tam ti loi jong um chu. Ahi thei ding dom dom question doh ngai chu. Ahi a chu. Khut a pa vei ding hi jeng na. Luchang um lou kha, luchang nei lou na hi kha bang a le khut a na vei ding hi jeng. Ahi pi chu le, toh na ga sei uvin tin. Ahi, alou a le, Shema tong, Shema jong kan sei ding nalai na le, Amida kan bol ding mitzvah, mitzvah li le nga tabang chu kan bol doh chu. Poimo cheh na chu, ahivanga li le nga ham bou ka bol doh chu. Na. Ahin Torah ka jil tai. Tai pungkal ni, pungkal thum ti tau te, pungkal ni ti tau te, Torah thu sei khom tau. Kei dih dih ka pau kang kit nalai. Ahile minute 1 sunga hi kamchang ijat tabang ka sei doh jou ding. 60, 70, na. Ka sei doh jou man mai thei chu second 1 a kong pau toh chena second 1 a kamchang nga nga tar ti. Ahivanga, athu a chu, second 1 a, minute 1 a second 60 um, minute 60 chu henge calculation baina dinga chun 50 nga, chang 50 nga ka sei doh jou ve, minute 1 sunga hi. Sanga tam jo tei tei di chu ahivanga 50 nga ti tau te. Ahile, chang 50 nga chu minute 1 a chu hi chu na le. Pungkal 1 sunga chang ijat ka sei doh jou ding ham. 50 into 60 na. Chang 3000 ka sei doh jou chu pungkal 1 sunga. Pungkal ni sunga tuni sei diu pa hi hisap leu hen na. Pungkal ni sunga ijat ka sei doh jou ding ham. Chang 6000 ka sei doh jou ding chu. Na le, pungkal ni sung seh seh a hi, mitzvot 6000 ka bol doh. Hiche na chung chon a chu, kei sei seh seh hilou pi chu, angai ho jouse jong mitzvot 6000 cheh i bol doh. Chu hethem uva. I ngai seh seh jong hi Torah jil toh, thakhat cheh chun. Asim toh na. Hia chu mitzvot 6000 cheh i bol doh diu. Hiche na chung chon a chu ipi ham. Ken ka sei pa hi, mi ijat hi ham ngai seh seh, mi 20 lang hiu chu. 20 tabang ti tau te. Calculation na 20 ti tau te na. 20 hi le 6000 chu, mi 20 angai a le 60 into 20, 6 into 20 chu ijat ham. 1,12,000. Ipi ka sei em. 1,20,000. Na le. Hile ka sei ka calculation chu dih na chu na. Hichu chu chu. Mitzvot chu jat i bol, kei in ka bol chu. Ahivanga adang ho chu hung pan lah jeh uva abon kei a mitzvah ta chu i kichan to le cheh leu. Mitzvot 1,00,000 val i bol doh chu pungkal ni sung seh seh a hi. Ahi chung chon a mi chom chom in ka seipeh kit diu nalai chu, ahi lai kichai lou ding chu. Mi chom chom i seipeh tei tei ngai u chu, i seipeh lou uva le het diu chu phalou u chu. Mi khat chun Torah thu ahin jil doh a, hiche ajil doh pa chu mi khat koma sei lou ahile gazlan ahi ti chu, ipi ham gazlan. Gucha hi jat ni um chun. Khat chu kicha hiu hiu, na, guh thim cha a ga guh. Khat chu mi mai chang chang a thil ga gu. Jachat helou, na le. Kicha hiu hiu a, guhthim cha ga gu pa chu ganav tia kihei chu. Ahivanga, mi mai chang chang a ga gu pa chu, jachatna neilou hel a ga gu pa chu, gazlan tia kihei chu. Hia chu Torah thu he a seidoh lou pa chu, gazlan ahi ti. Gucha, thipbeh cha hilou. Mai chang chang a, jachat helou hel a ga gu pa toh thakhat chet ahi ti chu. Hia chu mi khat cheh ham, mi insung mi cheh ham khat koma isei tete diu na le. Hiti chu ihung kisei son uva kon uva chu. Mitzvot chu pung be cheh, pung be cheh. Khat kibol tabang hi chu. Ipi ta, ipi ga ti jiu ta. Network, na, network kibol tabang bang hi chu. Ahivang chu ahi loss umlou chu, profit ngen chu. Hethem uva. Hiche chu chu, tua kaseidoh jouse chana chu, olam haba a chan mun pa chu, mitzvah pa kibe, kibe, kibe jeng chu. Het diu khat chu, olam haba chan geiya nom ham na. Khazal hon ipi asei uve. Leiset chunga hi, leiset chunga hi phat kipatna kona na. Kei hin vetsahna khat na hi, phone kakichep ma nop kasa kasa in chu PUBG kap pet chu na, ga vetsahna dinga chu na, kakap ngailou pi vang kakap pet, akap ding khat na chu na. Akichep pet na hi chu nop asa asa jeng chu. Ahile khat pan bu aneh le nop asa asa jeng, Khazal hon ipi asei uve. Jun itha, ipam pot khu, pam pot nop dan dan khu olam haba test kibol ta tha. Ngaito mong mong ta mong. Ahung so to chet pet nai ga ti khu. Na le, ana ma nu bi chu. Aya, olam haba test kibol kha ta tha chet he te. Aya, choi jouse, mihem jouse, akipatna patna, tuni chan, mihem tu se ahung million 6, ijat billion ham. Mi tama tam mu chu na le. Apon kei a nopsahna jouse chu kila khom ta hi. Na. Phat jouse a mihem jouse nopsahna sa, nopsah jouse chu kila khom ta hi. Na le. Abon kei a chu kigom khom hen lang hile. Mihem khat seh seh in olam haba a pungkal, Juda mi khat seh seh in olam haba a pungkal khat seh seh nop asahna pa chu alhit jou lou nalai ding. Hichan a chu nom chu olam haba. Them chu na le. Torah thu iseina pau, Torah iseina pau. A mitzvot le dan dan hi. Mitzvot jouse lah a dia, alen pen hi kit nalai chu, chong chu lakh ni, lakh khat val ibol lou chu nin lha seh seh. Chu chu, olam haba pai, hethem chu na le. Torah, sorry, Torah jilna ding apoimo dan chu chu. Chu olam haba dia ahitai. Ahi chu leiset chunga ipi mu diu Torah. Na le, te leiset chung ipi tabang prize imu thei u ham Torah hin jil uva kona hi. Adia pasal ho. Torah hung kijil a kona hi, mihem hin chihna jat khat nong kinei chu. Thil mu dan, thil iti sei dan, la, thil che dan khat hi hung kihe thei chu. Hethem chu na le. Vetsahna khat na, vetsahna khat piu te tuchung parasha chu Rav Avigdor Miller in ipi ti asei ham, sei asei nal chu. Yehoshua hung kumsuh a chu, tuchung parasha Yehoshua hung kumsuh a chu ipi asei ai. Hiche ogin kaja hi, galjona ogin jong hipoi na le. Khat hon milim sim tu ana hou tau chu, i khat bongnou lim nasem u ta chu, ana lampiu chu, ahile Yehoshua ana ja a chu, Yehoshua ana lou, ana khet khet lou le. Kaja hi galjona ogin jong hipoi, gallelna ogin jong hipoi na, ogin maimai ahi. Hethem chu na le, ogin maimai ahi, khat na Torah min sei a chu chom bek sun chu ahivanga, ivetna kona hoitah in le le, ogin maimai ahi ti chu. Rav Avigdor Miller in ipi asei. Ogin hi jat tampi tah aume ti. Galjona ogin ti chu Pathen va, galjo phatna chu Pathen koma kipa thuseina ogin jong ahipoi ti chu Joshua chun na. Chuti louva ahile, gallel jeh a Hashem koma ngehna thumna ogin jong ahipoi, hiche hi panna bei ogin ahi ti chu. Ogin hi, mihem in, hiche a kona ihin hetdoh thei pau chu. Mihem hin ogin jat jat kiso nom chu. Kipa thanopna na le. Ogin ahilou a le, mihem hin express, thanop dan pa chu i ogin hin a express ji chu na le. Hethem chu na le. Hallel ti chu thangvahna kiti chu. Hiche thangvahna pa hi ipi tabang thangvahna ham tia, thangvahna tia dimset hi chu. Hallel seh seh hilou pi chu a. Thangvahna dimset um, Baruch jong thangvahna khat thotho chu na le. Hiche tabang a chu Tehillim hilou. Tua, ikhat na jong isei jiu hi. Thangvahna jat chom chom Yishtabach nga jong isei jiu chu. Hallel, Zimra, Oz, hiche tabang thil dimset isei u na le, Tishbach. Hiche jouse hi, thangvahna jat chom chom chu. Ahivang Hallel hung kiti teng tah le hin, a meaning jat chomna pa hi, thanop jeh a thangvahna pa khu ahi ti. Hethem uva. Hijeh chun hiche Hallel hi, het diu khat chu, mihem hi, athanop nop dan dungjuiya hi, itobang mi hi akihet thei ti. Hijeh chun, i Proverbs a, Psalm a ipi ti, Mishlei a ipi ti asei em tia le Shlomo lengpa in. Bung 21, chang 21 na khu. Adam lefi mehalelo ti chu. Mihem chu, athanopna pa dungjui juiya na. Sound apotsa, a ogin dungjui juiya chu itobang mi hi nahet thei ahi. Hia chu vetsahna khat na chu. Pasal gollhang khat hin ji anei nom tai. Anumeinu chu apha ham ase ham het talou pi chu. Na le. Anumeinu chu apha ham ase ham het louva hi a le. Ipi ti ding tam. Ajinu, anumeinu chu adongmanu chu apha ham phalou ham het nom a le ipi ti het ding ham. Ipi tabang ogin aso am. Ti pa khun a chu het thei. Ti chu ipi seina ham, kan sei ding chu. Vetsahna khat na chu dating chi hon ta sa. Na, numei in pasal avet ta chu ta te. Nungah jong im so so hia hoi ten i ngai, hoi a i ngai diu chu. Ale i dongmapa hin, i suhto hana pat na, sports a bol ka pe na va hiche a du a ta, a bol pe se se lou ale, thil bol se se, lang se se a hi, a pao doh chuna chi bou se chong len to ale, chi pa hi, tora hi mi hi poi ka insung hi, hoi lou de, chi pa toh i sem khom de na. Chu i mat ding ngai ve ti chu. Hia chu, kijam toh lou jeng de ti chu, thu a kona chu, ajeh chu ipi ham. Chubang a chu numei jong. Na, ahung kipat na kona Korea thu ahin sei pat ta chu. Nagin thu ahin sei pat ta chu. Hiche vang hi ahi tapoi ti diu chu. Shlomo lengpa in numei ching hung chu koi ham. I ja khau chu na le. A insung kisah doh chu numei ching ahi. Numei ngol in a insung asuse in ahi ati chu na le. Ahi ti chu na le, numei ching in a in akisah doh in, numei ngol in a in akisuse in ahi ti chu. Ama khut tah in na le. Ahet diu chu, hiche lai tah a khu, in kiti hi vit pao a ipi ham ti a le. Beita numei adeh a hiche lai chang a hung kimangcha, in kiti word na dinga ahin mancha word chu. Beita kiti chu. Beita khu i vit pao a, spelling in ladoh a le. Bet Yud Tav He chu. Spelling chu, a full form a sei a le. Bet Yesh Torat Hashem. Torah umna insung atina ahi ti chu. Hia chu insung sahdoh hung kiti chu ipi seina ham. Torah umna insung hin phutdoh jou nu, numei chu, hitobang numei chu numei ching ahi ti chu. A insunga Torah hin polut jou lou numei chu, numei ngol ahi ti chu. Hethem chu na le, numei ching in a insunga Torah umsah teitei chu. Hia chu Eshet Chayil sah sah jeng chu na le, khat sea, kidu sih teng tah le na le, Eshet Chayil kisa chu, Eshet Chayil a ipi ti sei ai. Hiche numeinu chu ajipa kelkot phung jouse a, akihetsah e ti. Aminthan sah e ti. Ipi seina ham kelkot phung jouse a. Ahilou a le, ipi ti sei dam, Kangpokpi ahung kipatna, district hung kipatna, Getna gam kipha a khu lou. Na le, lai a Getna khu aga ngai a, Getna chu ajipa min hung kisei jeng ding ham. Kelkot phung ho jouse a ajipa min akipha e ti. Ipi seina ham, kelkot hung kiti teng tah le hin, Torah jilna mun ho asei chu. Bet Midrash ho, Torah jilna mun ho, houin ho, kot ho hi aseina ahi. Hethem chu na le. Hia chu, numei in ajipa chu kelkot mun jouse a akihe e ti chu. Kelkot ho jouse a, ti chu Torah jilna mun ho a, ajipa min kihe soh kei ahi ti chu. Ti chu Torah numei mi ahi ti chu. Ti chu Eshet Chayil chu koi ham, numei dihtah chu. Koi hung hi ding ham. Ajipa Torah hetna a puilut numei chu ahi ti chu, numei dihtah. Numei ching chu chu hi chu. Hethem chu na le. Aso in tin. Toda. Hoilai a kona hung ji ji uva, hung ji ji uva, hung vamang pai pai kha ji uve. Pasal a ga lunglut leu hen. Hia chu pasal tah tah, numei hi tah tah, nungah hi tah tah, gollhang hi tah tah, ji ding kihol teng tah le jipa, ji ding ham i dongma ham khat chun. I dongmanu ham, i dongpa ham khat chun. Apaodoh chan a chu Torah thu tilou thil dang asei ahile. Ichan in kicha diksah tah tah. Apeyot jong tol kikai ta. Akhamul jong. Ana amul gei a kikai ta chu. Chan kana chu. Abilkol mul gei a kai ta chu. Ahivanga chu, chubanga kicha diksah pa chu. Asun jan a coat suit kivan van ding ding, lukhuh pal tete ana kikhuh ding nalai. Ahivang apaodoh chan a sports thu asei ta chu. Hethem chu na le. Hitabang chu, ahi tapoi, tia hi dalhah jeng ding ti chu. Rav David seidan kitho le, Shalom al Israel, tia dalhah ding ti chu. Hethem uva, hichu chu, Israel sungin chamna um hen tia dalhah jeng ding ti bang mi chu. Hichu bang chan a numei nung pasal chu hi chu. Hia chu ish lefi mehalelo, mihem khat chu, akam a kona hung potdoh dan dan nungjui chan a kihe thei ahi ti. Hethem uva chu mihem itobang ahi hetna khat chu. Alampi anina chu ipi ham. Mi khat vetsahna khat na chu, numei khat hin pasal khat kichenpi nom ta chu. Na, numeinu chun, pasal pa sopinu, hello, a inkom te khat koma agadoh ta chu. Ahi he e, chulai a, kakichenpi ding pa, kadongma ding pa khu, mi pha nam tia agadoh le. Phana chu, tile, athanopna pa chu vat ta chu, na le. Asei pa chu, sia kona chu ahet thei ta. Hiche pa hi mi pha vang ahi ponte tia, kimat to tai ti chu. Akam a kona thil pha sohna ve ta, ahivanga chu. Athanopna pa um talou chu, ahivanga, asipa vang aphat dan, hiti ti Torah jong ajil in tin, tia ahin sei a le, athanopna hung kimu ta chu, na le apachatna pa chu. Hia chu, apachatna dungjui jui a chu, itobang mi hi akhe e ti chu. Hethem chu na le. Ahin, hiche sanga poimo jo chu, a explanation khat chu ipi ham tia le. Rav Avigdor Miller in apeh chu, ipi asei ham tia le, Mihem in akam a kona apotsah sah dungjui jui a chu ahung lhung ding, amakho ding chu hiche chun ahin vetsah tai ti hi chu. Example khat piu te, chu het thei in diuvin. Insunga hi ipi ham akihan phah jing chu. Minu mipa in insunga politician ho asei ta chu, Modi thu asei ta chu. Achate chu phat khat teng politician hung kisuh ding ti chu. Hiti ma. Insunga hi sportsman ho Ronaldo asei ta chu. Achate a ball pet thanom soh kei teitei diu ahi ti chu. Ahin, insunga tzadikim ho min aphah ta chu na. Rav te ho thusim asei sei jing ji ta chu. Jilna thei chan a jil a Rav te ho thusim koi koi ha. Chacham Ovadia Yosef ana sat dan ti ti ana tin, injo Rav Elchanan Wasserman ho bang chu na le. Iti ti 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 ana um in. Chafetz Chaim in ti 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 ana um in, Rav Israel Salanter, amin ho aphah ta chu, tzadikim ho hatah a apachat jing uva ahile na. Tin le chun a insunga chapang hon, o, kanu le kapan athupi sah hi thupi mong mong hinte ati ding na. Midang in ipi sei jongle chapang in nu le pa thu kal alah lou chu. Hiti chu na. Hiti kho chapang hin, anu le apa hin, anu le apa thanop nopna chu, chapang in adel jeng chu. Hijeh chun anu le apan insunga sports hatah a asei sei jeng le, asei jou jou le, lekha kasim ta, Torah kasim ta ti ahilou ding ta chu. Hijeh chun anu le apan jong ato ngai na le, anu le apan jong insunga Torah thu aha sei chan a, tzadikim ho min aha phah chan a, teng tah le chun achate ho jong chu, tua lam dia ahin jot thei. Hiti chu na le. Achu insunga hatah a hithei chan a, Rav te ho thusim ho, hoitah a jil jil jeng ding na, hatah a chepi pi ding, chepi hatah a ibol ngai u chun. Tin le chun i insung u chu lampi dia hung che thei chun. Ipi chu tale, hichea kona chun, ga kinungle kit leu hen. Hiche chu Torah chu ihin jil a kona hi, iti chu ihin jil uva kona hi, lampi dih chu ipi ham ti pa imu thei u chun. Hiti chu na le. Het diu chu phat khat na hi, hiche hi, tua i bana sei diu, apoi a poimo chu. Phat khat na hi, ka houbung uva mi khat in asei chu, ahoulimna na. Moshe Rabbeinu, alah toh dan chu, athep dan dan chu, ipi asei em. Moshe Rabbeinu jong chu Pharaoh insunga hung peng, hung kivah len ahin na. Ibola Pathen Pharaoh insung khel khel a ahin vah len sah ahi na. Ajeh chu leiset chihna ho ahin jilna ding ahi. Leiset chihna jil ding chu apoi a poimo ahi anti ta chu. Torah chu poimo nante ahin leiset chihna jong angai anti ta chu. Na le, ka dindoh a kasei chu. Hichu ken neokhat kahilchen nom e kati na. Leiset chihna ngai mong mong ham, ngai lou ham. O, hiche pa hi het diuva poi a poimo chun. Amasapen tah chu het diu chu, hiche chungchang thu hi ken Rav te ho kana doh chu. Na, ahile, akoi hi chu kasei dan le Rav pa chu. Ama chu kana doh le hin, ama hin eina donbut ti chu. Rabbi Ishmael, hiche masa chu Rabbi Elisha ben Avuya ti khat ana um chu. Rabbi Elisha ben Avuya ama hi, Rav lentah ahi, ahivanga lamkah khat a chu hung kipal lhu ta. Lam kipal lhu kiti le, a Rabbi hina pa chu na. A Torah hetna pa bon a dalha, mi chonse pentah hung hi chu. Hethem uva. Mi chonse pentah hung kisoh chu hiche pa chu. Ahile, chapang a Rav len pa chu, mi chonse pentah hung kisoh. Rabbanim hon doh chu, ipi ti dan a hiche pa chu, mi chonse pentah hung kisoh doh thei ham. Na, ajeh chu, Chokhmat Yavanim ana jil ahi ti. Hichu, Greece te chihna ho ana jil ahi ti. Greece te chihna chu ipi hi jong science hi chu achom lam pen a sei ding a. Secular study hi chu, hiche ho chu ana jil jeh a chu, khel ho ahi ti. Hethem uva. Achu Rabbi Ishmael jong khatvei hi ajilkhung pa koma asei chu, Rav, kei Torah dimset kahin jil tai na. Ka Torah jil jong asang mong mong tan, achuti ahi a le secular study kajil pan thei ding tam tia adoh. Rav pan ipi ti asei ai. Na Torah jil nadalhah lou hel ding ti. Secular study hoitah na, secular study eitah nalut lou ding, a Torah jil hoitah na, nanam det ding ti. Achuti lou vale nache khel teitei kha thei. Hethem u na le. Hia chu, ahi jongle, Chazon Ish kiti khat Rav lentah khat ana um chu. Tule tua Rabbi Chaim Kanevsky khat atehpu hi chu. Ahile, hiche pa chun, ipi ti ham tia le, phat khat na hi, Chazon Ish, ama hin ipi ti tam tia le, phat khat na hi, ama hi ahin lai sung sese a hi, mi ho jouse hung jiuva, thu ahung doh jiu chu, Rav, doctor ho hung jiu chu, het diu chu, Rav pa koma doctor ho hung jiuva, Rav pa koma, Rav, ahi hi ka operation bol diu pa hi kakhel toh kai tauve na, nei hung kithopi, ti chu Rav pa koma, a doctor hin kho jil khalou beh pa koma hung jiuva, Rav pan ipi ti sa, hilai chu na at lou diu, hiti joh na at diu, hilanga kona na thai diu, teng tah na bol doh diu, atipi ji chu. Rav pa koma, Rav, iti dan a chu nahet ham, nangin a doctor la jil khalou hela, hoiya kona chu nakilah ham tiu chu. Answer chu ipi ham, hiche Mishnah a kona hiti ti lai mun a kona kajil doh ahi ati. Hichu chu Torah hi mi jouse lhingset chu ibola, Zohar in ipi ti asei ham, leiset chung hi ipi a hung kisem ham, Torah a, Torah ahin vetna asei min, hiche a kona Torah leiset chung hi ahin sem chu. Leiset chunga ima jouse hi aboncha Torah a um soh kei hi chun. Torah jil a le mi jouse het di teitei di tina hita chun. Vana ahsi jat um e. Vana ahsi jat um e. Mi jousen sim jou lou tiu chu ana le. Hiti chu mi jousen het khel. Sim jou mama chu. Scientist ana sim jou chu. Amasapen ta Galileo Galilei in 5000 ham bep he ati. Hiti chu an khol pe, an khol pe, an khol pe uva tu khang a ipi asei uva 10 to the power 18 chan gei a khol doh. 10 jou a 0, 0 18 ajui ding na le. Hiti tabang a chu sei doh chu. Talmud na Masechet Berachot na 34 a, hoitah kisei chai, 32 a hoitah a sei chai tau chu, ipi ti asei e. Hoitah tah chu an gollha hin tin na. Hichu hin calculate toh chu na le. 10643400009. Hijat chu ahi ti. Jat sei phat kit diu ham. Kisut lut nom teitei diu kahe chu. Vana ahsi jat nom. 10643400009 vei. Zero. Hichu chu, hichu. Torah a umsa ta chu vana ahsi jat nom ti ibola ham. Chu chu kum 2000 masanga um ahi ta chu. Talmud chu kum 2000 masanga kisun ta chu. Iti dan a hi Pathen in mi jouse ahet chu. Abona Torah ana sutlut sa chu. Hethem vai. A Torah hi mi jouse um a, secular study kajil jil ngai lou. Ahile ipi lo diu ta, tua Manipur a i um u chu na le. Chapang ho jouse school a kon kai doh diu ta. Secular study jil jil lou dis, bonin potdoh ta, koima cha school na kai thei lou, iti diu ta. Hikit lou chu. Ajeh chu, yeshiva neilou piu chu, aya. India na le, Manipur a yeshiva neilou piu chu. Yeshiva khat khong thei hen lang, Rav te hung hen lang, mi Torah thu jil thei lou, hil thei lou. Ahoi, ahoi, jeng ding ahi vang a chu, chu um lou chu tu dinmun a na le. Aya chu chapang ho chu tun, kimoh dalha hen lang hile. Kichem thang diu, sebep seu diu chu. A chu hiche pa, het u chu la, imacha lhoh bua, imacha um lou ahi a le. Chapang chu, mihem chu chese teitei chu. Na le, bol ding, boina khat nei teitei ngai chu. A chu boina diu hoi pen ta chu, tua lekha ajil chu, ajil phat phat u na le. Ahivangin, Israel na lhun teng tah le, 100% sun jan a Torah na jil thei tia lhoh bua hetpi ngai u chu. Hethem u chu na le. Hethem am tua sei pen u chu. Ibola ham tia le, ihet u chu la tua chu, thusim khat sei u te a. Thusim hi a sei chan uva hi, nom isa uve na. Judaism, ade ai ho, Bnei Menashe ten thusim ingai a, ingai nom chu. Hiche hi Sefer Chassidim, Ahavat Chesed, lekhabu Ahavat Chesed na kon kila doh hin tin na. Ipi ti am tia le, hiti hi chu. Rabbi Yosef Palasia kona kana jah doh hi. Aman ipi ti asei em tia thusim pa chu na la nal chu. Kho khat na hi, lenggam khat na um chu, lenggam khat na um a chu, lenggam a chu, mi akholjin jouse chu, aboncha lenga tundoh pai pai jiu chu. Ja kha vam thusim hi. Kholjin ho jouse chu, abona lenggam a chu atundoh pe, atundoh pe, leng ahisah pe pe u na le. Hiche lenggam a chu na le. Akholjin jouse chu. Ipi ti am tia le vang aboina khat chu. Atam chu kum khat ahung lhin lhin le apehdoh pai pai jiu chu. Hia chu amasa pen teni alou a le ta chu kholjin amasa loi ho chu ipi ti uve. Alhun lhun leu in hoi tah tah akisah sah na. Neh thei tam tah tah aki order sah, nom tah tah numei hoi tah tah ti chu abol u ahi ti chu. Kinam a kinam sa i, kum khat hung lhin le apehdoh leu, akeu toh lang kipehdoh kit. Na le, kan na lou. Ahile hin ti chu hung um um phat na hi, ni khat ni hi, mi khat hi, hiche gam a chu, hiche lenggam a chu kakholjin in kate tia hi, kingaito ta. Ahile hin, achena ding a hi, ipi ti tam tia le. Galhung ta, galhun a le hin, ta chu lenggam a chu akailut uva, hiti chu leng ahisah u ta. Ahile aman ipi abol tam, lhohbu amanchah, kei a dinga ka in hi, hiche lenggam a hin asah diu ahipoi na. Keiho kho in neisahpeh uvin tia hi. A in amaho kho lang jo a na, lenggam hoitah khat in asahpeh u, sum tamtah akoipeh u, sepai tamtah akoipeh uva, kum khat hung lhin lhin a ahin pehdoh u ta chu hichepa chu. Apehdoh phat na ipi ti tai, ama la noptah a kho lang a kile a, a in kisah a chu noptah a gacheng ahitai ti chu hethem u chu na le. Chutabang thim a chu, Jews ho le Gentile ho, Jews mingol ho le Jews aching ho kikhetna chu hi chu. Angol hon ti bol uve. Ahinkho lai, ahin lai uva leiset a kendoh thei thei tampi tah in, in tah tah lou mun, in mun dimset a kikendoh u. Gari hoi tah tah anei u. Ahivanga hetlou u chu athi jou teng tah le hoilai che diu ham. Akeu tol a potdoh diu chu. Na le. Ahivanga, miching pa chun ipi abol e. Nei le gou hoi, masa di ahipoi, Pathen nei le gou kadei, kanei ding adei ahi a le, eipeh jeng ding, kei kakin chu ipi ham, Torah kajil ding, Hashem kin kabol ding pa chu ahi. Akihet, henge gasei ding a Torah jil, poimo vanga chu. Neh ding ngai chu. Neh ding ngai jeh a chu. Insung minu mipa natoh ngai chu. Na le. Atoh teitei ding chu, ahivanga chu. Hiche mana chu. Na atoh pumpum a chu het diu chu. Ibola na katoh ham insunga. Insung kavahna dinga hi ti pa lungput nei a natoh ding. Niseh le Torah thu minute 10 cha hijongle, minute 15 cha hijongle, pung makhai cha hijongle, na le. Torah niseh a ta hi constant a jil jing jeng ngai hi chun. Hiche chun, olam haba a keren alou le, lentah a price eina koipeh diu chun. Tua ama kho jo a in kisah pa tabang a chu na le. Hiche leiset a hi kum sot lou ding ahi, kum khat bou seh hiche lenggam a hi lengvai kapoh ding ahi na le. Apoimo chu kakho a, kahung konna kho olam haba a joh chu lenggam kakisep doh ding ahi ti pa chu hi chu. Miching in chu agel chu. Hethem uva. Nia chu hoilai dinmun a idin uvem chu eihon kigel diu chu. Hiche leiset chunga hi lenggam dimset, lenggam nasatah tah, gari hoitah tah kasep doh a chu hiche chun apha hitam. Ahilou le miching pa banga chu olam haba a joh na le. Lenggam lentah tah kaisah doh ding ham ti pa chu ahung hi ati. Hethem na le. Hia chu eiho jong Be'ezrat Hashem phat khat teng tah le Israel che ding hi soh kei u chu na le. Ahin tu dinmun a chu henge cha, chapang te ho school akai tauve na le. In ahung lhun teng tah le Shabbat ni nikho ho alou le. Hoitah a ni phat ki-on nikho teng le hin Torah ho hil ding na le. In ihet lou jongle hoitah a ikhat na kona ta, adia net na hi Torah thu kiseina eipao a na le, English helou ho dinga. Eipao a shiur dimset ding ta chu. Hethem uva. Eipao a shiur dimset tua isei pao jong i record u, i record uva. Ingai ve, ngai kit thei u na, mitzvah hi thotho chu. Hiche pa chu niseh a hi pung makhai beh, pung khat beh na. Niseh a phat isep diu. Hiche a kona chu ichate ho ihilson diu na le. Ichate ho ihilson diu hiti chu ichate ho Israel lhun teng tah le phat khat teng tah le hoitah a yeshiva a lampi tup tah na. Hin jilsah ding hiche pa lungput na chu nei ngai ahi ti. Hethem u na le. Hiche lungput nei pa chu hi chu. Lungput dihtah iti ti pau chu. Hethem u na le. Hiche chu hi chu. Chuti louva secular study a, doctor nahi ding ahi, IAS nahi ding ahi. Hiche sei pa chu ipi ham. Hiti chu, hiche lungput nei, deina a to, lekha jilsah pa chu ipi ham. Mingol pa tabang chet chu hi chu. Leiset a, hi lenggam a hi lenggam sahdoh ding ti lungput nei pa tabang chet chu hi chu. Hethem uva. Hiche leiset chunga lenggam sahdoh sah ding, olam haba um talou ding ama. Ti hethem u na le. Hiche chu hi chu. A long term ding pa vet ngai chu. Leiset chung hi phat chomcha bou hi chu. David lengpa in kum 70 khel kahin jou ding ham ati chu na le. Hiche chu hi chu. Hiche pa chu, hiche lungput nei pa, Torah lungput nei pa chu, hiche chu ahi ti chu, lungput dih pen chu. Hethem u na le, ideology dih pen chu, hiche chu hi chu. Hiche na chu hethem lou u mai, idoh nom u. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Doh nom, nei diu ham, nei diu ham. Pung 9 chan tiu tai. Pung 9 chan bol diu ham. Lou le le gam u ta. Doh nom nei lou a. Tua sei pen u point pen ti het theina na. Ideology eima lungput lunggel pa khel ding. Eima lungput lunggel inei pau hi Torah in asei pa jo a tia. Eima lunggel lungput pa ti pa hi. Leiset a lenggam kisah doh ding tia lunggel a panna dinga bul tolong pa. Ahile machal tau te na. Machal u tin. Tua hi, hiche Torah ijil pet uva hi mi tamtah che khelna dimset um ji, Torah sunga che khelna thei tama tam se. A question neo chacha um ahi a, tho chu min. Hichu a koi leu phot leu hin, chulai chu ilut masang uvin na. Tua sei pa jong chu hin tin neo khat, lamkai pon ga sei pa jong chu hin tin na, neo khat clarify bol ding jong. Niseh le Shema kisei chu na le. Niseh le Shema sei, so na jana sei u chu. Ahile, Shema Israel kiti pa chulai kah khu ni khat na hi ijat vei sei uve. Teitei pa kati na hilou. Akisei mong mong pa, teitei kasei lou pi chu. Teitei chu le ni vei kisei chu, kihesa chu. Na le, ahin Shema pa seh seh sei ding. Teitei lou pa, ti ta chu. Ijat vei ham, abon bon a total a. Li vei kisei chu. Adia pasal hon li vei sei chu. Numei ho chun henge thum vei sei le pha ta chu. Pasal ho a chu korbanot jong ahin sim diu nalai. Na le, apatna langa hi Shema khat um ahi chu. Het diu chu apatna langa Shachrit mi atam jong don nom ji lou na. Het diu chu Pitum a Ketoret kiti. Shachrit jouse ajao ve ta, kave a khu na. Jouse va, Atah hu Hashem Elokeinu a kona kipana, achaina pena, Kadmoniot chan gei khu. Hichan gei khu, ipi ham tile Pitum a Ketoret kiti. Tulai tah hi coronavirus ati soh kei u chu na le. Het diu chu, Zohar in jong asei a, chule Yalkut Yosef a jong kisuna, ipi asei ham tile, hiche Adeh a pul lan lai a hi, hichu ha sim chana na, kiveng ahi ti chu, ajeh chu, pul lan lai ti chu ipi ham. Thina vantil hat lai tina hi chu. Thina vantil ahat pet ta, ipi ti ai, ikhat, Pathen in Israel ho chunga pul ahin lansah a, hiche a chu mipi tampi tah ahung thi a chu ipi hung ti ai, Aharon in gimnamtui aga hal e ti chu ana le, hiche gimnamtui ahal a kona chu pul chu ahung pha, ahung pha e kiti chu ana le. Ahile hiche gimnamtui hung kihal pa chu het diu chu, tua ipi tuma Ketoret kisim pa chu hi chu. Atahu a kona kipat a khat chan chu, Katmoniot chan chu na. Hiche khu ipi tuma Ketoret kisim chu hi a, hiche hoitah a isim chan a khu kivenna ahi ti chu. Ngathem u chu na le. Ahi chu le Shema a chu lut leu hen. Shema a khu, ihet diu khat chu, hung kisim khu ve leu hen. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. Na le. ולא תתורו אחרי לבבכם, namit toh nalunggel in nakai nalang in che hih in ti. Na, hichun ipi asei na ham tia le, mihem in Torah hi ihin jil teng tah le hin, eima ngaidan ti dan diu khat hung lengdoh nom ji chu. Chin chi asei chu la le chi kabol thei, kibol hung kinei nom chu. Hia chu chulai a chu Hashem in ipi asei ai. Namit le nalunggel nakai nalang in che hih in ti. Namit na namu chu nang ngaidan pa chu chepi hih in. Ale ipi ham, ipi hoiya kona khet ta le donbutna chu. Parashat Ha'azinu a ipi asei ai. Nahet lou le nakhang uva upa ho dong in. Upa, eiho khang a upa ho gasei uva le khamul chol the thu uva Torah thu chang khat helou jong. Dimset lou chu. Amaho chu iti gadoh diu. Upa ho kiti chu, Talmud a Masechet Kiddushin a ipi asei ai. Torah sunga upa hung kiti popo uva le, Rav te ho seina ahi ti. Achu Rav te ho doh ngai ati chu. Ngathem uva. Achu upa ho hung kiti seh le Rav te ho seina ahi chu. Rav te ho doh ngai ati chu. Rabbanim ho doh le poimo dan dan chu na le. Hia chu ikhat na jong, Devarim a jong ipi ti hung kisei ham tia le. ולא תסורו ימין ושמאל מדבריכם, amaho thusei a kona jet le vei a napet mang lou diu ahi ti. Koi ho thusei a kona, nakhang uva upa ho, koi ho ham, Rav te ho. Na le, Shoftim ho, nangho khang a thutan vaihom ho thusei a kona jet le vei a napet mang lou ding, Rav te ho thusei a kona jet le vei a napet mang lou ding ati. Hia chu tu khang a Rav te ho chu koi ho ham. Rav neo dimset jeng, Rav a Rav dim jeng chu Israel khu na. Khat le ni bou lou chu, Rav a Rav dim jeng u bou chu. Achu chu hia le, koi a jui ding ta. Na le. Ihet diu chu. Doctor sang khat hung tauve. Doctor sang khat hung uva. Ahivang a doctor amaho jouse sanga them jo khat um ta. Nadammo na pa hi na. Doctor sang khat ho chun, hiche joh hi ahi ati ta. Ahin hiche lai a doctor khat pa, athem pen pa chun na. Achom joh hi ati ta. Akhat seh seh chu, ahivang a achom ahi ati ta. Koi a nalah ding ham. Ha? Doctor sang khat in, level khat doctor sang khat in, thil khat asei a, hiche toh kikal a chu, amaho jouse sanga them jo doctor khat seh seh in, thu chom asei ta, koi a nalah jo ding ham. Athem jo pa, kila jo teitei chu, na le khat seh seh hijongle. Chubang a chu leiset chunga jong, Rabbanim athem pen um ahi chu, alen pen ho um ahi chu. Hethem uva, amaho chu Gedolim tia khe chu. Gedolei Hador na, Rabbi Ovadia Yosef tah tah, koi tah tah, ama, eiho khang a dia Rav len pen ho, amaho thusei sei a chu itiu chu. Hethem uva. Hiche chu, hiche, hia chu, hichu angai angai chu, Rav te ho in, ipi, amaho Gedolim ho in, ipi lampi a jui am, ipi asei uvam, na. Hiche lampi a chu che ngai u ahi ti chu. Hethem uva chu na le. Achu Israel lhun teng tah jong, mi lunggel chom cheh dimset u hi chu. Ipi lunggel chu chepi diu ham, hiche Rav len pen hon ipi asei uvam na. Amaho lunggel gel a chu che ngai u chu. Hethem uva chu na le. Example chu ipi ham. Mi tampi tah, akilungboina dimset mai chu, ipi chu detail in lut da leu hen na. Ahin, ilhun teng tah leu, ihet diu chu, ilunggel a, imel cheh jing diu chu na le. Eiho hi koite khut a kikai te ihiu ham, Rav te ho khut a kikai te ihiuve. Na, ilhun teng tah leu, koite lungput iput ngai u ham, Rav len pen ho lungput iput ngai u ahi na. Hiche ho, hiche chu, hiche, Rav neo dimset, dimset na ve to. Na, T-shirt puma vah le le jong dimset u chu Rav ho. Het uva, T-shirt puma, T-shirt lom lom puma Talmid Chacham khat in T-shirt akivan a kifuhsah ta um chu. A Rav hina chu, i Rav ho chu hi mai thei chu. Ipi chu le. Hiche lang chun, lang chu ga dalha leu. Chu chu apoimo pa chu, Rabbanim ho thusei ngai ding pa chu. Na le. Hichu hin ngai teng tah leu, lampi dih a hung kiche thei chu. Ipi chu hile, tua hi, ipi ti ham tia le, mi tampi tah in, question neo khat, question answer neo khat ga, masanga pat a, eiho a dia, Bnei Menashe sunga na, hetkhel tampi tah um ahi chu. Torah ijil uva hi, ichepi khel na. Tampi tah um hiche hi neo khat khat, iga suhchen diu kadei, question neo chacha na. Amasapen tah chu, Over Tzadik. Sei u te, chin pan u te. Mi tampi tah hin, houin bol thim a, numei jong lukhuh hin kikhuh a hi a le. Na over tzadik nge ti jeng u chu mi khat khat khun na. Lhoh kisuh lou ho khun. Over tzadik ti kamchang hi, lhoh kisuh lou ho boina man chu het diu ha. A lhagao level kasang jou lou ho, ti tang alou a le. Lhagao level nem behseh u, a Torah het mo val val. Amaho boina over tzadik nge ti chu het diu ha chu. Over tzadik dihtah chu ipi ham. Shlomo lengpan asei chu. Don't be over tzadik, tzadik val hih in ti chu. Chonphat val bol hih in ti chu. Ipi ham chonphat val chu. Ahi a le Rashi in asei het diu khat chu, Tanakh hita ta, ipi hita ta, eiho het thei ding dinmun um talou chu. Achu ho jouse, bon kia kisun bang ma, i het thei ding uva level um ta, i hi talou piu chu na le. Chabang ichan level a chu um talou phat uva chu, ipi ham angaicha chu, Rabbanim hon ipi asei uvem, Rav te hon ipi asei uvem na. Tanakh sunga ihilchetna len pen hi Rashi chu. Rashi in ipi asei uvem. Rashi in ipi asei uvem tia le. Hiche lai muna over tzadik hin kiti chu. Iti sei dem, aphat toh adinmun kituh lou lou a bol ho khu ahi ti chu, ti chu vetsahna khat teflon ngailu val, tzadik val val khu toilet sunga hung kakivei ta chu. Hichu ho chu ahi ti chu. Hethem uva. Hethem chu na, asun jana kipa lha lou, asun ajana, Torah jil jil ding, chu chu hilou pi chu. Amaho chu tzadik hiu chu, tzadik mong mong hiu chu. Over tzadik ho in ti teng tah le, aphat toh kituh lou a, na le. Teflon jong chu toilet sunga kavei leu leu, Torah jil jong chu toilet sunga kajil leu leu, chu chu adih lou a. Ahivang asun jana jan khang gei gei a jingkah khoh a ding a Torah jil ho chu, amaho chu tzadik tah tah hi. Hethem u chu na le, halakha toh kituh lou a hung che teng tah le, chu chu aboi a. Hethem u chu na le. Ahin chassid kiti khat jong um chu, het khel lou chu. Eihon, het diu chu. Eiho hin, thu khat hin bol, hin podoh uva hi a le. Vetsahna khat na Purim ni a hi, masanga lamkai puna na sei jap le kilom. Ju don lou ding ati chu. Na le. Ju kham lou ding, slicha, Purim lai a ju kham lou ding ati chu. Hiche pa chu ga gel a hi a le. Na kitzadik sah val e ti diu ta chu. En sa sung leng doh hi ta chu. Ahivang a kitzadik sah val, alou a le, ga over, alou a le chassid level, chassid level pha ding ti uva le, a strict mong mong, strict val ti uva le, na chu. A strict val ho khun ipi bol uvem isei diu chu. Amasapen tah, jing niseh le, khovah masanga thou u chu strict val ho khu. A strict ho, a strict dih chan a strict ho na. Chumrah level jui ho khun. Apha poi kati lou chu, ama khu level sang aphat na pha chu. Jui gun a pha chu, jui doh gun a phat na pha chu. Jingkah khovah masanga thou diu, mikveh a kide diu. Niseh a, pasal jong. Mikveh a kide diu, aban le Torah pungkah khat an jil diu, ajil jou teng tah leu taona an man pat diu, aman jou teng tah leu sun nilhum kei a ti Torah kijil, kide jing u. Ta'anit dibur abol jing u, an angol jing u, chu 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 strict. Eiho a, jingkah a, pung 6 in thou u tin shacharit bol u te, strict in nai sai lou chu. Purim ni a ju kham lou te, strict in nai sai lou chu. Hethem uva. Ahi dol chu, ibola ham tia le, poskim toh chungchang thu dol hi neokhat sei chen leu hen, poskim tampi tah kinel u chu. Hethem uva. Ahung konna hi Talmud a kona ahung kona, Talmud in iti asei em, Chaya, finish, lebesume, ti chu kham teitei ngai in ahi ati lou chu. Mihem jouse in, Ben Arur Haman le Baruch Mordechai, Baruch Mordechai, Mordechai chu vangboh in um, thangvah in, vangboh in um hen lang, Haman chu gaosap chang hen, teni hetkhen thei lou geiya adon ding ahi ati. Hethem uva. Het ding chu, hiche a chu, hiche jou jou a thusim khat hung kipe chu. Ajeh neitah a hung kipe chu. Talmud hi eiho het thei, het jeng thei thil lou pi chu. A source kisut nom lou va, kisut nom uva le, Talmud a Masechet Megillah, Megillah 7b. Laiya khu kisei chu. Ipi ti asei em tia le, Chayav inish lebesume, ad lo yada, Ben Arur Haman le Baruch Mordechai. Hiche chu, het diu khat chu. Hiche jou jou a thusim khat hung kisun a ipi asei em. Rava toh Rabbi Zera amani hin, jan khat hin Torah, Purim nilhah khat hin ju adon khom in, hon in, Rava hung dingdoh in, Rav Zera chu alol atan tai ti hi chu. Na, jukham val jan chu aloipa lol ahung tan tan, jingkah ahung tho ahin, ahung lim phat na hin, aloipa lol ana tan chu ahin het phat na chun, Hashem kou in taona amang in ahile, alol chu hung kijop kit in ahingdoh kit tai ti hi chu. Jesu chu aneh teh ta chu. Chu chu. Het diu Talmud sunga min kipha jouse, Rav te jouse khun, mihem athisa jong athodoh jou ahi. A level u san thei dan na. Hia chu hiche chu ta chu. Ipi khohsan tah dinga chu hiche hung kisei jou jou a chu hiche thusim chu ahin koi hi dem Rav te hon na. Mi jouse ajeh um chet chet chu hin ja sei bang uva chu. Ajeh chu ipi ham. Na don diu ahivang kichih thei uvin eiti nau ahi ti chu Khazal in. Hethem u chu na. Poskim tampi tah kinel u chu. Eiho in chu ipi pen tah u chu Yalkut Yosef chu. Ibola ijui u ham. Savei News a jong kan sim kha bang uva ahile na. Savei News a jong kan sot chu, ibola Yalkut Yosef jui u ham. Yalkut Yosef in asei dan dungjuia chu. Don ding ahi, ahin kham lou ding ahi. Ijeh inem itile kham kiti hi chonsetna lenpen loi tah ahi ti hi chu. Ibola chonsetna, i sut lut nom uva ahile, hiche hi Shulchan Aruch a jong kimu in tin, Shulchan Aruch a 695 chapter, Orach Chaim a 695 chapter, Halakha number 5 a kisun in tin, hiche chu Yalkut Yosef a jong mu thei u chun. 695 mama hin tin na, chapter chun. Laiya chu ipi ti asei em ti ahile, na don diu ahi, na kham lou diu ahi, ijeh inem ti ahile, kham a kona hi isur len pen ho hung potdoh thei ahi ti chu. Ipi ham vetsahna chu, jon thang hoi, tol tha gei a hung potdoh thei ahi na. Keu seh lou a, sanga chu kichat um jo, Chilul Hashem hung pot thei ahi ti. Hethem uva, Chilul Hashem hi ipi ham. Pathen min suhboh pa hi chu. Hethem uva, Pathen min suhboh pa hi hung potdoh thei chu. Hia chu, Pathen min hin suhboh kha diu chu kichat um chu. Hia chu, tang i jet ve a sopite ho nin, Judaism eitiu ta chu. Judaism eitiu ham. Le, hitabang min eikisah piu chu ibola ham. Ju jeh a, Chilul Hashem ibol doh kha jing u chu. Hethem uva. Chilul Hashem kiti hi, amelset dan heleu hen, tahbeh monga niseh a hi kikap, kikap jeng ding ta chu, chem eingai ding in kiti a. Ichan a melse ham, ithi nikho teng le bou kilhou lha. Chang chu gentheina nasatah ito a le bou. Gentheina to lou a le, kilhou lha lou. Hethem uva, chonsetna chu. Gentheina nasatah dimset, Eov gentheina ho tabang chu. Chu alhin lou a le kahepoi. Ahin, gentheina nasatah ito jou, ito jou, ito ding u, Yom Kippur kichai ding na, jou teng tah le bou chu. Ithi nikho teng tah le bou, kisumang chu, Chilul Hashem hi. Tijat um a um chu them. Hiche pa chu ju don a kona hung potdoh thei. Hethem uva. Hia chu, asur hi, asur kham ding, don ding akhoh poi, don in niseh a don jou khan themcha khat na, lip mai mai na ding a na, neo lip kiti le, galam na ding hilou, hethem uva. Ganop heu ding a, don chu apha ahitai ti. Ahivanga, Rav Shmuel Kamenetsky in ti asei ai. Tu khang a hi, adeh a Pri Chadash in asei a, tu khang a hi, i level u anem val tai ti. Ibola nem val ham, adeh a eimi ho. I don uva le kingolpi jeng chu. Hethem uva, eimi ho hin. Ahia chu ipi asei em. Hiche na don diu chu, mitzvah ahi ti ding asur ahitai. Tua. Hethem uva, adon ji dan ihet mo behseh uva. Eiho seh seh hilou, ihilou u chu. Ju hin America lang geiya, ijat nam khat, mihem ijat nam khat apeichat uve chu. Hethem uva, eiho seh seh hilou piu chu. Hia chu, Rav Shmuel Kamenetsky in, mitzvah ahi chu ti da ta. Mitzvah, na don don lou chu, mitzvah ahi, ahilou chu koidoh leu hen, mitzvah ahi, ti ding asur ahi ti. Hichan a chu hung len chu, hethem u chu na le. Hia chu kikangse ho ding, kikangse ding ti khel imacha um talou chu, hethem u chu na le. Hichu hung hin tin, Rabbi te hon asei uva kona, ihet diu chu, mihem in isei jo asei pau chu. Eima opinion, eima lunggel, dimset kinei na ve ta. Ahivanga chu, Pirkei Avot in jong asei a, Shlomo Lengpa in jong asei a, na thi nikho gei in nang le nang kitahsan hih in ti. Na le, hia chu Rav te hon ipi asei uvam ti pa chu khol teitei ngai, khol chil deh ngai chu. Proverbs a ipi ti hung kisei a. Unvakshena kekesef, sum banga Torah thu chu na hol ngai uve ti chu. Torah in thil khat chu asei a ti mana chu ga amen jeng ding hilou chu. Ibola khol chil ngai ati chu. Asung geiya na, adih chet pa chu imu chou teng tah le. Eima lunggel seh seh a chu kichai thei sah lou ding na. Adih chet pa chu ikheu doh teng tah le lung oi ngai ahi ti chu. Tua ho bang chu. Na le, neo khat i don a le mitzvah ahi ti mana chu. Mi tampi ten don a, Chilul Hashem len tah tah pot ta chu. Pathen min suhbohna na. Len tah tah potdoh ta chu. Judaism in a mi ijat nam, Judaism hi min eiho jeh a min sedoh ta chu. Tam, mun tamjo a hi na. Hiche pa chu hiche, ibola, ipi a hung kipan ham. Eima lunggel hung kichepi a kona. Talmud a kisei chu eihon baithena ina lah kha jeh uva. Eiho katina hilou a. Bnei Menashe te mong mong hi baithena ina lah kha jeh uva chu. Hiche a kona mi tampi tah hung che khel. Hiche pa chu kichat um a. Hia chu Torah hung kiti teng tah le. Hia chu ipi asei em, khat in Torah in ipi ti asei a Devarim a khu. Amaho thusei a kona jet le vei a kona hung kihei, na kihei mang lou diu. Ipi seina ham, Rashi in asei chu. Jet lang chu vei lang ahi tiu hen lang, vei lang chu jet lang ahi ti jong leu, na jui jeng diu ahi ti. Hethem u chu na le. Hichu chu apoimo a. Tumasang jep ma Messiah chungchang thu hung gin jong chu ga sei chen nom chu. Angainom lou um maithei u ahinla, mi ngainom le ngainom lou a thu kichai thei lou. Adih pa sei ngai chu na le. Yes, Messiah chungchang thu hatah a han ha sei ging uva, ahung tai e, election thum hung ding jou teng tah le hung kiphong ding tai adu ada sei u chu. Na le. Tehillim in asei chu ihaimil lou diu chu. Tehillim bung 74 a, chang 9 na asei chu, themgao inei tapouve na. Iti teng tah le, ikaimang a i um u hi, hung kichai ding ham ti chu, iti teng tah le Messiah hung ding ham na. Koiman asei thei poi ti. Tehillim in direct a asei chu. Torah a kona source ijat podoh jong leu hen na. Tehillim in asei chaisa ta chu ipi kisei be ding. Ahia chu, kiven ngai chu, chu a kona. Hatah a kiven, kei jong kalungdong chu. Rav te kadoh, Rav, iti dan a ong, aman kei koma eihin hil chu na. Niseh a Messiah nga jing ding hilou ham na le. Messiah hung ding tai ta kipa ding, thanop ding nga ding hilou ham. Ibola choloi a kona kikangse nei ti ham kati chu. Ahin donbutna pi asei ai. Tehillim in hiti ti ti asei na het jing ngai na. Ken Messiah chu ka nga. Thank you, kholou chu. Tehillim in Messiah hung ding nga jing in ati e. Sorry. Messiah chu ka nga jing ahi na, niseh a nga hung ding ka nga jing ahi, ahivangin. Ama kho sei thei ho a kon vang vang ka kikangse, ka kikangse e ti chu. A kiven phat ngai u chu. Hethem va. Mi seison thu lah lou ding. Pa a kona ka jah son het diu khat chu. Rav Chaim Kanevsky in Messiah kimupi tai ti chu. Na le. Het diu chu. Rav Chaim Kanevsky a student tah ka doh chu. A student chet na. A talmid chu student chet hing chu. A seijui chet chu ka doh pa chu. Kei dinga ka Rav ti thei na. Le kihoupi jing hon ti ka doh le Rav. Rav Chaim Kanevsky chun ti banga chu. Ana kimupi kha mong mong am. A kimupi kha poi ti chu. Ibola ahung nailou ahi ti. Messiah toh Prime Minister Benjamin Netanyahu khut hung kilheh hon ding ti. Kilheh mong mong ding ham ti le. Messiah chu Prime Minister nahi sah ham ti. Ti ti. Nang nahi sah na vo kan don, midang da ka donbut lou ding ti na lai chu. Hichu chu hi chu. Rav Chaim Kanevsky in Messiah kimupi kha poi, ijeh inem ti a le hung jong hung nailou ahi na. Ana hung ta jong le, het diu khat chu. Baal Shem Tov khang a jong hung kimusah chu la, Rabbi Yehoshua ben Levi a jong khang a jong Messiah hung a hung kimusah chu la. Rabbi Akiva jong in jong Bar Kokhba chu ana hisah chu la Messiah. Hung a ong, hung loupi chu la. Na le, hiche a ana kimupi ta jeng jong le, atah atah na hita jong le. Hung teitei a mihem in eihon ito nailou chu. I dinmun in ito nailou chu. Ahung ding chu niseh a ngai jing ngai chu, niseh a hung ding a itao jing ngai u chu. I khat a jong imu chu, i khat a Amida jong imu chu. Na le, Messiah hung loi ni itao tao jing u chu. Hung loi hen tiu chu. Ahivanga chu, ahung masanga chu, i kisep phat man got ngai chu. Hichu asei u chu, apoimo jo pa chu, eiho, i kisep phat diu pa chu. Hethem u chu na le. Na chu, akal akal a, iti sei ding ham, Messiah hung ding tai tia ti sei chet thei ho chu. Ha, ven a kiven diu tina ta chu a kona chu. Hethem u chu na le. Rav title pu jong le. Ajeh chu, het diu khat chu, Rabbanim jong ajat chom chom. Torah in chu asei pau chu chu. Torah jil vang va jil khel u chu. Hethem va. Ga sei ding a kei chapang in koi na jat sam nei ti mai thei kha khan na le. Sei loi um mai thei u chu. Kei jong kei lunggel ka sei hilou ti chu. Rabbanim len ho ka doh a na le. Amaho in a hol chil deh sau chu ka sei. Hethem u chu na le. Hia chu thu hung kisei jouse hi, lekhabu a kisunlut mong mong nam, na, khatna pen a i doh diu. Ani a het diu chu, Torah thusei, Torah in asei toh, hoitah kiven jing ngai u chu, hethem va. Mi a u chi thusei tahsan ding hilou, na. Hoitah Torah a kimu hinam, Rabbanim hon asei u hinam, na. Hiche hi, hoitah i vet ngai u chu, jan hi a jong khat hin thot kit uva u. Chu chu la, tua hi Prime Minister, Israel Prime Minister koi kai ding ta, Gantz kai ding ta, Gantz chu Messiah ham le. Prime Minister pa toh Benjamin toh kikhut lheh ding hile. Gantz toh kikhut lheh ta chu la. Messiah hi ong le Gantz chu. Hichu chu, hia chu, hitabang thil chu um jin a chu na le. Thu hi, iti sei tham, ha ven a kiven ngai chu, koi i ngai u ham, koi thu i ngai u hia na. Koi thusei i ngai u hia, ipi chi ipi u ham ti pa chu hoitah vet ngai chu. Hia chu, thu ho hi, eiman het thei lou va le, het thei jep khat doh chen jing ngai na le. Rabbanim dimset ho chu a jouna tu masang jema minister net ga ha khoi ho khun het kha mai thei u chu, Minister Friedman kiti pa ho. Ija kha mai thei u, khamul kangset. Ipi asei am, Pathen eiho eingaichat jeh uva eisem u ahi ati. Kofir hi chu lhohbu neilou, iti sei tham, Pathen taitom mong mong chu amaho tabang chu. Pathen in eingaichat jeh uva mihem asem u ahi ati chu. Pathen eiho eingaichat lou hel u ahi chu. Hitabang sei thei chu kofir ti, kofir ti chu Pathen tahsan lou, Pathen taitom u chu. Hethem va. Hia chu Am Israel hileu, Jews te hi Torah thu a kikai te ahiu hia, Hashem kin bol te ahiu hia, thu kisei jouse, lampi jouse, eihung kihil jouse u hi na, Torah thu toh kitoh a che hinam ti pa chu i vet chil jing kei ngai u chu, hethem va. I het thei lou chet u, i lungset na um leu, Rav hethem na chu mo amen ning ding tina hilou pi chu. Athusei pa hi, hoiya kona asei hia, henge ga sei ding a chu, jingkah nilhah khut na sop ding ahi ti pa chu. Sorry, jingkah tho seh le khut na sop ding ahi ti pa chu, hoilai kimu ham ka doh ngai lou chu chu. Ajeh chu, i het soh kei sa chu chu na le. Halakha chu chu, halakha ho chu, henge ga sei ding a chu, vetsahna khat na, ipi sei diu tam. Tu chunga ho bang chu, Purim nikho a ju don don lou chungchang ho bang chu. Na, hiche ho bang chu, Rav khat hoitah a, i ga gel a hi a le, Proverb bung 20 sung jong kho sim le hin, ipi asei am ju don chu mingol ahi ti jeng bou chu. Bung 23 a jong kho ipi asei ai. Ju don khat chu, genthei a thoh teitei ding ahi ti chu. Hitabang a kiseisetna pa chu, iti dan a, Purim ni a promote kibol kit ham na. Hiche ho chu khol toh a vet toh a na. Hoiya kisun ham, hichepa chu hatah a vet ngai chu. Hia chu Torah thu hi tam jongle, na, iti sei ding ham, kol ho in dal mein kuch kala hai ati pau chu um teitei nom ji chu. Thudih ahi na Satan kiha chep nom chu, hethem uva. Thudih lou a chu la eilhep lha. Milim semthu houna dinga chu la eilhep lha lou hel diu chu Satan in. Na le. Gachen lang Christian ho khom in kikhom in ti le. Ithi ngap cha jo diu chu eiho hi. Ahivanga chu, hiche a hi kei kipalsah diu chu. Ijeh a chu, gul in numeinu Khava keng khotal jum ape ding ahi ti chu, na le. Ibola keng khotal jum ape ding, akhut ape thei lou. Ajeh chu, keng khotal jum hi Parashat Eikev a khu ve leu hen. Na keng khotal jum a na chot phau na mitzvah tho ti chu. Ti chu, igel phah lou beh beh lai mun a hi Satan hung lenglut ji chu. Na le. Tua jong chu, iga gel a le Ashraf khat thusei kit hin lai set. Na le. Hichu na chung chona, hiche chu iga gel a le, mihem gel phah lou hel thil hi chu, ahivanga chu, hiche laiya chu Satan na kijao, na jao kit in chu. Hichepa chu, hetchen na ding uva chu hatah a in sei pau chu, hichu. Torah cheh cheh hi chu, ahivanga, iche koi thet na le aboi aboi chu. Hethem uva, hinna a nei ding, thina a nei lou ding, ti pa chu mi chu. Isei sot tauvin na. Achaina dingin question khat seh seh gasei be utin na. Achaina dingin. Ipi ta. Adia eimi ho lah a, akiha sei jing lha teng tah le Shabbat chungchang thu hitin sei tau tin na. Shabbat chungchang thu sei kit le pung 11 lang a hung kikhen diu. Ahia chu. Jing lha joh le Shabbat chungchang thu hoitah in discuss utin. Shabbat hi apoimo jeng chu. Hoitah a isei diu hin tin na jing le. Ahipoi le tu dinmun a, akhum khan din question khat toh gasei kit utin. Pirkei Avot in kum 60 alhin a kon a bou mipi ahil pan ding ahi ti. Na le. Hichu khu mi tampi tah in ache khel pi uva, chapang hon koima shiur na pe thei lou ding ti a. Akhum, atan ni atam atam u chu. Ahi chu chu, akisun pa chu direct a akisun banga ahin la teng tah le boi ji ta chu. Hia chu commentary hon pi asei ham, Rabbanim hon pi asei ham ti pa het ngai chu na le. Hilaiya sei chu Levi te asei na bou chu khatna pen ta. Levi te in hilaiya khatna ipi ti sei ding ham. Beit Hamikdash a natohna uva thusei le ding chu na le, thu mop le ding chu, kum 60 chunglang bou hi ngai ati chu. Torah jilna sei lou pi chu masapen ta. Torah, chu khatna hi a, anina a chu, Levi te chun, chapang in jong mi ta, avai a hop le thei chu. Amo a, hilanga kum 60 chunglang kiti pa chun na, akin chu adang hita lou ding. Avai hop seh seh chu hi ding tai ti chu. Rabbi Ovadia Bartenura in na. Mishnah sunga dinga hi, ahilchetna lian pen hi, Rabbi Ovadia Bartenura chu. Kei het chana na. Ama hi, aman asei chu pi asei ai. Tua sei pau chu chu. Tua, kum 60 chunga, kum 60 chunglang hon kin dang atoh tah lou diu, thumop bou bol diu. Adang ho chun thumop bol thei poi tina hilou pi chu a. Abol thei u, ahin akin dang dang toh akop diu. Kum 60 chunglang chun thumop bou bol diu ahi ti chu. Torah thu hung kisei thei tah le vang chu. Torah hi kum ijat a pat a jil pan ding ham ti tai. Pirkei Avot in. Kum 5 a kon ti chu na le. Kum 5 alhin a kon a Torah thu ajil chu lilmot toh le lamed. Ikhat jil toh hil kiti hi, a spelling kibang chet chu. Ibola ham. Ajil a le, ahil lou a le, ajil chu phachom kit lou chu. Asa ahil, ajil pumpum a, mi jong ahil son teitei ngai chu. Tuikhu, gakjan pouvin aha te ka nom te, tuikhu veu tin. Sunglut u tin, sing u tin, akum kum in koi le khan ap ding chu. Na le, ibanga chu eiho jong, i Torah hetnau pa, mi khat chu i kapeh son lou a, i hil son lou a le, ap den thei chu. Ahia chu hoitah mi hil son ngai na le. Ahia chu Torah chu kum 5 pat a ajil bang banga chu ahil son thei pa. Hichepa chu het ngai u na le. Hiche tobang thil neocha cha hi het khel dimset um jin tin na. Hichepa chu ijo chan uva chu iga sei chen u hin tin. Ipi le, achan chan khum kha, doh nom inei uva. Ale, le, tu um diu ta hi da na. Ei, le tin bol te. Tuni lha le, in sun alou a le jing teng tah le, doh ding ho chu hoiten kisut lut diu ham na. Hoiten kigel toh chan hoiten, sun lut hoiten, ken kahe kati na hilou na. Kahet lou a le, Rav ti ho jong doh son kit thei ma hi na chu. Ya, sting le chun, sei u tin jing lha le jo na le. Tu chana vang chu, ihet thei lou u mai. Het thei soh kei te na u na. I dat mong mong u na chu na, isei pau chu. Isei pau chu, apoimo chu tuni isei pau chu. Juda mi Israel gam a jong, ahelou dimset u. Adim adoh a um u hi chi tah tah a chi soi u tam u ngai. Hethem uva. Gel momo tam u, hoitah a, Haredi ho lah a Torah hoitah sun jan a jil a kipa vam khu a mi um uvam, mi lhom, mi tam uvam, tam lou piu chu. Alhom alhom u chu ibola ham. Lunggel dih a, anei alhom alhom chu mihem hi. Hethem uva Torah lungphut phut. Ya tuni isei pau chu apoi ha poimo chu Hashkafa ideology kiti pa chu ne. Hiche pa Torah lungphut nei ding Juda khat hi a le hiche pa chu apoimo pipen ta tuni isei nom u hin tin na. Juda mi hi a le Olam Haba gel jing ding, Olam Haba ilhun na diuva chu Torah lungphut phut ding, Torah hin dan hin a hin ding na. Mi thu mo lah lah lou ding, Torah in ipi asei em, lekhabu hon ipi asei em, Rabbanim tahtah hon ipi asei uvem na. Hiche ihet jing diu pa chu hung hin tin na, chu sei nom pipen tah u chu. Ipi hile sei khel sei va um a le, ngaidam kan thum in, isei phat na ho chu. Semin vang eiboh pi cheh u hitin na. Ilungsung uva Torah, Hashkafa lungphut dan dihtah pa chu ilungsung uva chan cheh a. Chule injo a imin pha u, lhagao dopsahna hihen lang, dammona ho hihen lang le na. Abon uva ama ama Hashem in vang hin boh pi cheh tau hen ale.